Thank you. Nggih, lugrayang titiang pacang ngaturang pangastu pangantian. Om Swastiastu. Cek satu, cek satu. Pengkalipun nyuksmayang malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, ngaturang cerita kadi wenang. Para darsika sané wangiang. Mungguing tatua cerita payogan mangkin menawi sampun kawedah kalih kasurat. Inggih punika Beruk Sakti. Beruk Sakti. Wantah kadi punika, mungguing atur titiang. Kaping untat, teng lali titiang pacang ngaturang. Om. Santi. Om. Paman Polda. Wah kedonong di asrama. Saya bangga dengan Anda. Nyelek Hongkong nonton drama. Aduh, demen ada yang aturang ayah ini di gumi sawané. Luar biasa. Tapi di mawinan kadi sapunika, titiang sampun sida ngaturang ayah riki manten luar biasa. Sida ngaturang ayah ring Ida Sesuunan, kayun Iratu Ida Dané titiang sareng sami nonton. Titiang sampun luar biasa banget titiang. Antuk nika titiang doakan Iratu sinareng sami. Kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Mugi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, ané layu pang nyak kenceng. Semangat, antuk nika kasamprangan ngandén dadong. Tepuk tangannya dong. Nah, kadi sapunika wau hidup demen tiang, tiang nak diusap lah timpal ini. Malu jeronya ada jero, jero sira ada di pajak lunas yang besar yang aduh, injak singgah ini ada bawang, ada sunat, ada. Luar biasa penyambrane. Keramah tamahan Iratu sareng sami. Nika sané tunas titiang luar biasa. Wih, Déwa Ratu. Inggih, duaning wénten pepatah mengatakan, "Kalau tak kenal, maka tak sayang. Kalau tak sayang, maka tak cinta." Perkenalkan, wastan titiang, titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Sepele Kete Dompet. Luar biasa, Ratu titiang sareng sami. Penyanggra, ondén beneh tiang negak kopi teka. Ondén beneh tiang kopi rokok, ondén tempat tiang iup rokok, jak oré tunas tiang pipis Déwa Ratu. Demen ati tiang kalau ada sebet, ngelah lantas nyama besik, lemo males. Coba ada lakon. Dungkan. Dungkan. Kan. Dengan ini ci matur nak Ida Dané ini. Bisa aku matur. Ih, Ratu, luar biasa. Cang héran tumbén ngayah dini. Engkén? Yang dadi kéné situasi ubah judul dramanya. Apa, Nggo? Keblat-keblat judulnya. Adi? Lampu terus keblat-keblat. Engkén nak liu kegiatan. Sing dadi béto. Bisa Bang Man masih menyapa penonton yang ini liu nih. Mi, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, sampurasun, tambles. Sampurasun, assalamualaikum. Ci sing nawang, ci. Swastiastu, itu nak bener, Mas. Wah, ci sing nawang. Itu artinya salam internasional. Internasional. Ah, pang onyang ke dagang bakso ngerti gitu. Gitu. Ah. Gitu ya, Ci, ya? Uling ijo ci ling dunia nadi jak makelosan antosang sing ada-ada teka. Nyén, Jan. Oh. Basang cang gedeg. Adi gedeg. Limang cang ngayah mai, liwat mara di Songan. Oh. Stop kén polisi. Adi ci stop. Men sajan polisi sing ngelah gaé. Masa cang suba mélem, suba mudeng, bén orahina mélem, sing polisi lengeh. Sing dadi kéto bener cici. Polisi itu menegakkan aturan. Ikutilah aturan. Yén bener ci berkendara, ngaba sepeda motor, wajib ci nganggo helm. Pang misi Mélem, suba mudeng bén Mélem. Cang matakon kén ci. Kén kuatan udeng kén Élemé? Oh, pasti kuatan Élem. Ah, ci jelema lengeh. Yén Élem ulung belah. Yén udeng ulung, yén ci nepuk udeng belah. Tambah gedé-gedé ya. Oh, sing udeng ciné belah. Nas ciné belah. Cang matakon kén ci. Udeng to pakaian dinas apa pakaian adat? Né jelema lengeh. Udeng to jelas adalah pakaian adat. Yén iraga ka pura wajib berpakaian adat. Sing pakaian adat. Adi kéto? Udeng to pakaian dinas. Adi pakaian dinas? Dinas ya. Kan pakaian dinas. Lung, ci biasa selimput ci. Mendo, udeng kan pakaian dinas. Masa pakaian di batis? Sakéwala demen atiné, Lé. Man ngayabi luar biasa. Luar biasa. Penonton banyak. Banyak. Ada ibu-ibu. Oh, tepuk ci. Engkén? Kasa yén kéné liu bajang-bajang ibu-ibu. Cang yén ben pidan mati nu mitis pang dadi bébék. Mi? Ngudiang ci nu mitis dadi bébék? Bah, ci sing nawang kebelahang bébék. Engkén to? Bébék 50, muani ukud. Nyén to? Cang. Berarti selagan di cang maan ngajak. Bén ané bulu sikat, bén ané belang kalung, bén ané rambut. Yén cang sing nggak dadi bébék. Men dadi apa? Nunas ica kén Ida Betara diajeng. Yén cang mati ben pidan, cang nu mati pang dadi mainan kalong. Mainan kalong apa istilahné mainan kalong? Nah, tuh, mainan kalong kos di samping nyonyo terus. Terus ibu cang mungil. Sing ati cang alih bébék. Cang matakon kén ci. Engkén? Apa sumber kehidupan masyarakat Songan? Apa sumberné? Jair. Apa krana di danu to pek ada jair? Ah, sautin petakon cang. Ci suba jelas di danu to mula jair idup. Ada di danu to komodo. Main-main. Gelis sing jawaban bang cang to. Men engkén? Apa krana di danu pek ada jair? Apa krana? Suwiréh di danu sing ada méng. Yén ada méng lah jair di danu apa méng. Nah, kadén ci kan lah kéto. Engkén? Yén ci ngomongin tentang masesimpadan, inané. Nah, cang matakon kén ci. Apa takon ci? Di danu ada katak. Ada katak. Yén kataké makecos améter, acepok améter. Ah, cepok améter. Yén 10 méter lantang laguné, ping kuda kataké makecos? Ping 10. Pelih. Pelih. Wah, oleh nyawa. Danu oleh nyawa. Ada katak. 1 méter tidak makecos. 1 méter makecos acepok. Cepok. Yén 10 méter lantang laguné, ping kuda makecos? 10. Pelih. Nyén orang pun cepok? Ada. Yén jani ping kuda? Ada enggak apa nih kataké? Oh. Ia makecos pindo. Adi pindo? Makecos cepok. Améter, makecos ping pindo. Caplok kén buaya. Yén dongkang, apa biasané ngamah? Hah? Apa biasané ngamah dongkangé? Dongkangé? Ngelipi. Jani cang matakon kén ci. Engkén? Ci nyakuang bagian binatang, cang bisa masih. Apa krana lelipiné sing jena batis? Jani sautin takon cang. Lelipiné sing misi batis. Apa krana lelipi to sing jena batis? Yén lelipi mabatis, to adané naga, Yan. Pelih. Adi pelih. Yén lelipi jén batis, cototo batis. Nah, cuma ada lipi. Engkén? Nah, Ida dané di Songan ada lelipi, jén batis. Cototo batis. Nah, nah. Kadén ci ngelah kéto. Apa awanan lelipi katak amah? Jawab. Ci sing nawang dadong cang di jumah. Kéngkén? Dadong cang jumah di Bangli. Kéngkén? Lelipi katak mama. Oh. Lelipi? Itu sampai dadong cang kadang kéngkén. Lelipi katak mama. Oh. Men dadong ci? Nasi. Jangan orang dadong cang di jumah. Oh. Lelipi katak mama. Dadong cang nasi. Yang dia kéweh. Tuh, naké. Jani diwasin. Ibu-ibu pedrek. Cang matakon kén ci. Apa takon? Apa awinan ida madan ibu-ibu? Hah? Hah? Ibu-ibu, bapak-bapak medrek ini balik. Apa awinan ida madan ibu-ibu? Né muani madan bapak-bapak. Karena ibu-ibu to anak luh. Hah, bapak-bapak to nak muani. Pelih. Inggih. Karena apa mawinan madan ibu? Karena ané luh demen matepuk, ané muani demen mapakpak. Apa gaya ci? Coba ci ngugu ci. Inggih. Coba kau, mai Bu, mai Bu. Saut mai Bu, mai pakpak. Mai pakpak. Uli ijo ci masak kéto. Ini anu sing ada kena munyi kéto ke dini. Aduh, di bahasa gaul nyaman ni, soalnya asal menek kamu ni, meli siap, meli apa kan luwih-luwih luar biasa, demen terhibur lagi kan jangan. Jadi, di zaman bahasa kéto mato manjo, bebanatan Déwa Ratu, ah. Dadi Bangli di ulah biak bahasa. Kéngkén? Di Pengotan lén. Di Pengotan kéngkén? Iya, di Pengotan. Kéngkén? Tawang ci. Kéngkén? Wapah telu puteran mejeki wasing joman ngamah. Apa artinya itu? Udah deh, ngamah. Wapah telu puteran lo kena mejeki wasing joman ngamah. Ngelek-lek deh, ngamah. Sing ngerti. Ini apa artinya? Wapah telu puteran mejeki sing joman ngematiang. Yang diantuk, yang diantukan, Leng. Kéngkén? Tepuk nyaman cangé ni. Oh. Cang lah nyaman diantukan. Ke peken kayu ambo, ngabo siap. Oh. Cumé ke peken ngabo siap, kutus sio payu. Woi, si jangan tuh, ijo jemakan main besiap. Ngabo siap kutus sio payu. Cumé ke peken ngabo siap kutus sio payu. Ijo jemakan main besiap. Wah, sing ngerti nih. Aduh, sing ngerti. Masa aja. Cumé ke peken ngabo siap kutus sio payu. Men ijo jemakan main besiap. Sing sio payu, artinya ngaukon sing payu. Aduh. Aduh. Jadi nyumpin jangan di itu. Di bandara susut lé. Susut kéngkén? Di susut. Yang cek-cek ewa ngerti yang cai. Di Bangli lah sugih, apa sugih? Sugih jalé. Hah? Jalé sugih di Bangli. Di susut kéngkén? Di susut di Kijang. Hah? Cumé riwayan tepuk ya. Paon dah lalu ya. Apa, Mak? Paon dah lalu ya. Kemudian paon apa? Bah, sing ngerti. Ke paon medar kéto artiné. Sing ada nasi témboké daging. Kemudian témbok daging. Bah, sing ngerti ci. Men kéngkén? Paon dah lalu ya. Sing ada nasi témboké, témboké daging. Sakit gedé. Déwa jangan bangun. Di Bangli di tiga landin. Di tiga becat. Kéngkén? Jadi tiga kéngkén? Kéngkén sabar ya, jani sing nepuk. Kang, cara basan cang. Itu wayan, wayan ketemu ngawang-ngawang. Dia nak udah di jero mangku, jadi jero mangku kalau kalian banyak. Wéh. Kéngkén tuh. Nak jalan. Bisa cing ajeng nak mangku. Mangku itu nak mangku. Mangku, aku aksara suci. Cing engkén sing beli jero mangku. Arut, sing ngerti, Jo. Kéngkén, oh. Munyi Bangli itu kok. Dong awak-awak memunyi. Kéngkén? Yang nak bedadi jero mangku jani, jero mangku kalau kalian banyak. Bedadi jero mangku buat lain banyak. Wah, ini suka bersih dia banyak. Lu jorok. Sing cang yang angkat yang bingung, yang mangku ben bisa gitu. Inggih, ratu dan titiang sareng sami, kadi sapunika yang titiang jauh-jauh titiang matur. Suwireh akésan semeton titiang kari ring pungkur ngaturang ayah, mangda sami madaging. Né, né, malu. Ngetar swadarma né. Né, malu. Ci, Ci. Ci, makan dulu. Ini iraga dadi parekan di Koripan. Ayo. Ci. Mapan selawasé cang mamarekan ngajak ci dini sing kéto ya. Nah. Wih, Déwa Ratu. Ida dahating suéca ring déwék cang, kéto masih ci. Nah, jani, swadarman cang ajak ci, kénkén titah Ida Anaké Agung, lan jani jalan. Mapan jani ka Ratu Paséban. Ini di Koripan, cang ajak cai, kénkén jani lan ban dabdabang, anu siapa? Singgasana, é. Singgasana, é. Pang sing ulian cang ajak ci lerut kawibawan ini. Lan jani jalan. Benyo, ané benyo raga, jeg élah, benyo, jeg élah. Pastika Arya Buah ané mapakéweh. Kali jani, yan amoné di bencingah sing ada nyén macelawatan. Misi ngepir gitu. Mula itu pada aku. Kenyot, kenyot, kenyot. Wah, kecoh, patih aku. Kadén cai Patih Aji Kéténg, Aji Dadua. Menying orang Aji Kéténg, Aji Dadua. Dé, tawang ci, Patih Matalang sing bisa nyut-nyut. Patih Matalang sing bisa nyut-nyut-nyut gitu. Nang coba ngandong karung, Pak. Gusti. Kowe yo. Tuh. Matakah masemu cai kapining benyah. Dong aturang bungut cai deh. Bungut titiangé aturang. Bener. Yén bungut titiangé aturang, Gusti Dadua mabungut. Eh, ngawur, ngawur, Ci. Adi kéto, Ci, matur kéné. Kéngkén. Duh, orang bungut. Kéngkén dong. Penyablongan. Bungut, Ci. Yén kanti banyak ngawang, rered kawibawané Arya Bang tawang. Rered kali kawibawané Arya Bang. Nawang cai né madan sesalaning patih. Punapi punika? Patih pangabih linggih Ida Sang Muraning Jagat. Cai parekan ada pepatih patut tangkil. Né ada malunan patih pesu kapining cai. Wéh, awang, awang. Malunan pesu. Eh, patih ancang. Patih besar, ada. Cai suba nawang. Dinané né jani muka bakal ada peparuman agung. Berarti wusané mangkin jaga wénten peparuman agung kan sapunika. Nika sing mawinan titiang madaki-daki mau pedang dang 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 kan kawéntenan mangda presida sregep paruman. Titiang sampun uning. Ya, wénten lembut wénten. Anu. Bin, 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 bendo lagi cai, bendo lagi cai. Bon, urut tiang. Bang sing ngeret ulian menyulian cai. Nggih. Pisang ibu ali tongos, bakal tangkil di gabung ya. Nggih, Gusti. Manggiang titiang jagi tangkil inggih Ida, duaning Ida pacang wéntenang paruman. Datang. Nggih. Nggih, cai. Terus titiang ngiring. Nggih, duaning Ida jagi. Dah. Dah, dah, nggih. Dah. Ati atur pangabih. Wénten pamanah raris saking titiang. Wantah gumanti matur, asapunapi adi kawéntenanipun Sang Hyang Surya. Jalantara ring Ajeng Angkor Déwa medal sané mangkin. Mawasana raris galang kawéntenan jagat. Rauh ring kawéntenanipun dajana. Makasami kawéntenanipun ring jagat. Paman Agung. Ya. Itu masih Paman Agung. Para kagelah. Suksmanya sapenangkilan Paman Agung. Apan sesukan gelah. Angayu bagia kayun gelah, Paman. Apa mawinan kéto? Ipanjang subakti gelah. Kéto masih gelah. Sayang ngayomin panjang melali, Paman. Nika sayuwakti pisan. Apa neri Kanjeng Agung Dados gedung jagat niki. Sampun patut, kedah kali mangkin ngayomin banyak, mana prasida banyak, kalau Yéning kadi asapunika rutug pikayun Kordéwa, ngonyakang kawéntenan daging jagat duwé, gumanti wantah madaging, napi ké makawinan kénten rumasa raris agung titiang kadi mangkin. Napi linggih Kordéwa, ring kawéntenan Kordéwa kalintang sreta ring kawéntenan Mertajana, asapunika dalem kawéntenan Mertajana, panjang-panjang duwé makasami ngaturang pangubakti ring linggih Kordéwa. Saja pesan Paman Agung, Paman Agung. Kéto Paman Agung. Sakéwala. Yén éling gelahé ring Ida Beli. Rasa-rasa gelah isiang bumi cara siang kelangan kabéh, Paman. Rasa kempeng gelah matindas saja, Paman. Mawinan ada Paman pangabih gelah ané semekan ngiring ukudan gelah ini, Paman. Nah, kula titiang matur, amantra ring Palungguh Cokor I Déwa. Dados kadi asapunika, Palungguh Cokor I Déwa makta pikayun, duaning Ratu madué sané kabaos. Puteran Palungguh Cokor I Déwa. Sané sandang patut ngentosin linggih Ida. Palungguh Cokor I Déwa, sané sandang patut kabaos. Pasaja kemudian, yén sing ada puteran gelahé pinaka pangantungan jiwa kemanan gelah. Duh, ada kayun gelahé énggal isiang bumi ini, Paman. Sakéwala. Gelah suba numaksa déwékan gelah suba nyangsang usir. Rasa-rasa sing sida gelah lakar ngisiang bumi. Mawinan ada né buka jani. Gelah nawang buka pawan buka jani. Saran lakar maosang indik icening bagus ya, Paman. Nika sayuwakti pisan. Waduh, temati bawa sama. Sakéwanten mangkin sapuniki. Pinaka udah wicara, pinaka udah pemaosan, udah dagarane paseban. Wantah ipun tiang, wantah sané mangkin, Ida Déwa Agung Putra, wénten dong ipun sanang. Biasa jan Paman, kuas saja cara atur Paman. Namun, pernah kurang jelas. Bang Hyang titiang pernah, Ida Yana. Pernah, aduh. Pernah, pernah, Lin. Yén unduk rabi, Déwa Sumedya, nak suba kayunin ibuné. Mula saja cara raos Déwa. Sang Nata Ratu, pangkedapé Prabu Saraswati. Sakéwalané, nak suba ada tetanggoné Déwané. Kéwala Déwa nyak kayun isian. Aduh, menimbulé. Pamidang nugra, Ratu. Ningalih Ratu Agung Biang. Patut sakadi pangandika Agung Biang. Luwung Cokor Déwa sampun pragyan, sampun pastan maler ring kawéntenan jagat. Sampun sapunika, indik ada naris waris sané pacang nyang linggih-linggih Palungguh Cokor Déwa wénten minakadi ping siki Palungguh Cokor Déwa irika ring jagat Pejarakan nika sané patut nyang linggih-linggih. Dua saja, Paman Agung. Gumanti mula. Kewala. Gelah gumanti. Ada selangah umurin basa-basa kita. Apa gelah kata sih? Malahan jagat ini di kauripan. Semua di otak. Jadi gelas. Ras nugra titiang. Manut ati kayun Ida Naga Lingsir, Cokor Déwa kang nyapradana kawéntenan jagat ring kauripan. Kémaon raris kadi mangkin ring antuk kawéntenan. Ping kalih ring sajeroning Sang Hyang Aji, taler déréng madué aris waris punika kawinan seka ring Kanjeng Marga kawéntenan jagat. Yén titiang mamanah nunas nugra ring Cokor Déwa Ratu Agung Biang, napi sané atur Ida Anak wantah atur. Napi makawinan kénten, ring taki-takining séwaka kula Widya, harapan sakarya sing patut, pawiwit sangkaning sampun mataki-taki, ngagem daging sastra, niti karya, punika jangkep kawau antuk yanak, wau prasida pacang mariat, damel jagaté mangda ngerti asapunika. Wis, nah, ya, pentis, pentis, cai. Niti sastra, sastra praja. Adi rasa sesekolah cai duk nyebet aku cai, kata bangsa ini pasti banget dong. Beh, dong ini wake ngelah nyawa. Tiban-tibanan memarekan setata bakal ngulu awake di pasar Kembang. Iya ngrasa atur janom belih iwang ring Ida Naki Agung. Niki mirip agon beli beneh. Yen ditambah ngantuk jani, ne madan patut, ne madan sedeng agon jaonya. Kawane, ke beneh beli agon beneh masih ne madan beli. Ane, ane, ane. Ane, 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 cai patih, patuh ajak beli, cek siapa gue? Yen cang patih, yen beli dadi apa? Yen diatur dadi patih, beli ngiring dadi prabu, ane patuh dadi patih, yen ibu rumasa kapining dadi patih, pengen saya patih. Ratu, ratu, iya. Sampunang mirengang atur. Utami yang dados pangabih, Ratu. Jak siap pangabih, jak siap. Ini bener, Paman. Bener cara atur Paman. Kéné bener, kéné beli. Sakéwala kéné. Gelah murdaning jagat ini. Gelah ané ngisiang bumi ini. Gelah ané pantes ngemangkat putusan kéto. Ya kénten sampun. Yén gelah nak cumpu jani Paman Agung. Apa raos Paman Agung? Mula gelah setinget tekén Paman Agung. Lebih bagus si Déwa. Yén undang rabi, ibu gelah keponakan ditu di pejarakan. Tuh mula ances majanten Paman I Déwa. Lakar jodohang ibu, I Déwa ngajak keponakan ibuné, anggon ibu mantu dini nyening. Jak maksud, jak becik niki. Ya, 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 ya. Nyak kelawan sing I Déwa, ibu ngidih cutet I Déwa. Marabian ngajak keponakan ibu, cutet I Déwa. Iya. Atur I Déwa. Mangda nénten titiang titiang. Gumanti titiang gumanti sami-sami. Pengabdi. Maksud titiang. Titiang pamit kaki-kaki. Ini namanya Ring sampun dacet mangan, pacang nunas kaweruhan, mangda prasida ngandika ring wekas jagat. Ring sampun pawangan, pasti ketika pacang. Aduh, manut kadi Kordéwa ring sajeroning pikayun, kadi mangkin anggepang kawéntenan kayun tiang Cokor Déwa. Yén dados antuk, rening sampun Ida napi lingsir ngrutuhang pawecana sapunika, tingkahé dados suputra, sampun napi rutuh wecanan Ida napi lingsir, Ida senang pacang tunas, Ida pacang margiang Kordéwa. Maka suami gelah tuah kematian, tapakan. Jeneng bagus ini. Yén punika sampun kedah. Tuan titiang pacang nyangkra dalem, titiang pacang. Kemon. Mani, malah titiang mangda prasida duwé saking panjang. Wénten panjang sami yang parah. Ilmu nénten wénten Bagus. Yén kéto baos jeneng Jatri. Mara galang rasana kayun ibuné. Yén suba ibu kayun nyak. Lakar ngisiang guminé. Yén benéné. Sakéwala, kéto pinunas ibu. Lakar macetingan majaga budi sakéwala ring pelo-pelo nyené. Ibu lakar nyantuk dini ibu. Sampun, semanten titiang. Sampun titiang. Ondang-ondang titiang wantah. Terutama masih masyarakat. Jadi bagus. Suba jalanan lampun di depan. Ingat pabesen. I Déwa lakar ngisiang. Ya, makelo-kelo nyanan I Déwa kali cara jani. Ingetang raga. Paman Agung, ya. Jani kemu Paman kemuli ka pejarakan. Apa surat lamaran gelah? Bang ya, bang ya, dia masuk. Ya pasti kok beres. Itu masih ngarep kan, Paman? Jadi belah-belah ngajak wani belah. Itu bagus. Dasar yang jodoh dengan Paman. Dan sandang sembunyi oleh bakti titiang, ring anak titiang sebakti sesuai dengan titiang, titiang. Selain itu, makanan, Iya. Kiri, kiri. Ayu patut ngelah. Ané aku lah patut. Nggih, titiang nggih kembali. Nggih, bagian titiang nggih. Nggih, Gusti. Titiang pamit, Gusti. Kéto. Ya, kéto. Né mara ngasot, ngasot, né nomor ngasot. Yén pepineh Pariana, kéngkén ja carah sinongan, tulia carah idanyuh, nyuriakin iba padidi kadi rasa beli. Rasa sing lek kapining ida dané, sing lek kapining i panjak. Dong yén carah ajeng. Kondén kadi rasa ngeleb siapé, kondén kadi rasa pepatuhé bakal matarung ditu di laca-laca bawah. Dong saget suba beli ngitik pangkah, rumasa kapilan déwéké. Ini. Ada pangidih yana buka jani. Satondén siapé, sakondén pepatuhné, ada ditu di laca-laca bawahé diolas. Da né jumbuh kapining déwék, da cager kapining dané madan pemenang. Caplus nanti. Maka, kok kita gede, kok kalah, kok kemong. Oh, kontes saja cai. Gimana kita? Iya, cara matajen itu. Iya, dia buang. Dia jangan dikalah. Sampai waktu sing tawang. Yén to sing mara pamineh beli, wén ngalih pemenang. Kéwala yanom ciné, lan jani suba pada édéngan. Mirib beli ngelah pepadu, yanom ngelah masih madan pepadu, ya jani angin pepadu di laca-laca bawahé, di laca-laca lantangé, lan suba pada édéngan. Berdenin siap cainé melah. Bin mani sekenang abang to, bang sing kalah tanding kena. Dondén ulah jumbuh kapining déwék, rumasa kapining ngelah siap tanang. Yastun yano sing ngelah tanang, kéwala totos bakal édéngan. Nah, jegabot totos saine, jegabot. Pantes dua lécéh amun yano. Nagih nungkulang yari bang. Ndén malu dah. Noh. Jani mula suba palumayan waké. Bakal ngrincikang nanya bumika. Bang sida ja waké mesikang pajarakan lawan kauripan. Bang sida waké ningkangin jagat ini tawang. Tuh, gula dari wewek tadi ya. Iwala kéné lah. Sekondén nyenyat angkihan ya yari bang. Dengulah elah, cai bakal celapat-celapat dandak yari bang. Jadi antos. Elah, berbagi, cek elah. Tunas sugra titiang, Ratu Agung Putra. Yén manah titiang dados masiosan pisan tata wedanan Palungguh Cokor Déwa, menawi rikalaning titiang ngaturang ayah ngiring angan Palungguh Cokor Déwa, wénten iwang titiang matur, wénten iwang titiang malaksana, titiang nunas pangampura dados sapuniki sumawan Palungguh Cokor Déwa. Inggih sayuwakti, kadi atur nyaman titiang. Titiang jeng rasa déwék kadi rasa. Tapi ya iwang titiang ngiring. Né jani paman yang salah. Ada né gelah. Pas né gelah paidé nyum. Dados Palungguh Cokor Déwa mabaos sapunika. Rasa koné luwih sampun. Indik napi punika ngiring mangkin magalang-galangan mabaos, mangda sida dangan antuk titiang nampénin. Sapunapi sujatiné Prabu Manti? Lakar ngentos Ida Hyang. Kayun Palungguh Cokor Déwa nénten wénten marabian sareng, oh, napi baos nika ngentosin linggih Ida Hyang Aji, tetep nika. Kasih jawaban paman. Sing ada yang gelah lakar nanya. Melet. Tekening penting itu dijelaskan. Sampun menyet titiang tu. Iwau ring paruman. Masiosan tata danané kadi tan péndah kadi pucuk ring ucak suwa bawan Palungguh Cokor Déwa. Mangkin sapunapi kayun Palungguh Ratu? Sing madan tresna ning mati. Sané mangkin punapi antuk Palungguh Cokor Déwa? Duaning niki wantah titah Ida Naké Lingsir. Yén buat udah itu. Nggih. Pinaka dong jagat ngentos Ida Hyang. Nggih. Manah antuk titiang, yén kadi sapunika runtuh wacanan Palungguh Cokor Déwa. Palungguh Cokor Déwa misadia pacang ngentosin di sampuné Palungguh Cokor Déwa. Uning ring daging sacara, uning ring dija wewidangan Palungguh Cokor Déwa, ten sapunika. Ya. Ada nebus tanggelan. Ada nih terucap kaki-kaki dengan suatu. Semarang saya ruang. Lapor lunas aja-aja. Nggih. Manah titiang. Ya sapunika. Sampunang nika kayun mangda sida rena kayun Palungguh Cokor Déwa. Napi oneng-onengan Palungguh Cokor Déwa yang nika margiang. Yén kadi raosé ring jaba, mangda telipun. Ampunang sungsut kadi sapunika. Inggih madaging sakadi atur nyaman titiang. Bilih becik lila-lila ring sajeroning pikayun. Mangkin maseselah, mangkin macecingak, sira uning, wénten kapanggih, karo sira sampun. Mangda sida uning, ring dija wates wewidangan Palungguh Cokor Déwa, sapunika, ngiring. Inggih, titiang. Pada kulit suci dosa yang Prabu Wisesa. Sida berlaku oleh. Nah, nika sampun. Sira uning, suéca Ida Sang Hyang Widi polih manggihin anak likryané sané seneng Palungguh Cokor Déwa, sapunika. Angin barang mati-mati berlaku satya lagi. Nah, satya ring Palungguh Cokor Déwa. Nggih, mangkin nuwun. Mangkin puniki kan jadi nuwun sebelah. Mangkin pindah. Monggo, nih. Ini kemanti latihan. Nggih. Kita ketenangan dulu. Walau pengen jelas kan pemuda. Ngatur ayah apa? Dan sadar senior ring bakti titiang. Yan Palungguh Cokor Déwa sungsut, titiang nak taler sempet pisan manah. Niki, niki. Niki kula niki anggiang mapikat. Ngecing apa? Oh, anggo mapikat. Lah niki onang-onangan Palungguh Cokor Déwa. Wéh, sakéwala yang ngangon gong makelo man kedis. Adi kéto. Yang pangénggal ni angon. Apa? I pentelan. Sing. Wah, yang ke pentel. Yang niki gelis, yang niki gelis, man. Udang pengina kadén sampun mati, man, niki. Nggih, sing bener-bener siap calon. Eh, yén sing kanggo né, né ada bensin. Apa? Bedil. Yén né niang Israel nyap. Nah, begitu. Ngiring, yang ngiring. Niki kan ang yang kegawan, niki yang kemargi. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, sampun kénten durus, durus. Nggih, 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 titiang uling. Nggih, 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 nggih. Sampun. Cén, cén, cén itu. Di kalih wénten tuh. Nggih, kalih kiri sih, kanan sih. Wah, Kedis Cendrawasih nika. Nika Kedis Cendrawasih Aji Anton. Jak ulalu Cendrawasih. Ija ada Cendrawasih. Nggih, nggih. Niki anu, titiang nyumekenang. Jadi wénten kedis itu, niki pentelané mencoba. Titiang kan kéntené, kayu kan pentelané. Lu kedis, ah, kénten, kénten sih bakat nikah. Ah, yang janten sampun wénten kusuman. Cina wénten jakti kedis niku. Ah, nah, mulai, mulai. Ah! Makeber! Makeber wénten, makeber. Pasti nika wénten panak-panak niki. Makeber, Dul. Nggih. Oh, iya. Makeber, Dul. Jadi sih, Dul, makeber. Makeber betul sih. Ini ngempel-ngempel ogén, no. Tel paman pisan lain bener ya. Adanya nak menikah. Ya, iya. Niki sampun janten wénten kedis, Dul. Nah, nah, nah. Sini, udah, balik, balik. Balik, balik, balik. Nggih, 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 nggih. Nah, sapuniki antuk. Wau kan sané kentel ini kan paturan. Mangkin jeg genah manten di kebuane. Sira uning wénten nyanan ben yang ucap mriki. Ah, bisa memuji kedis. Oh, ya, kedis. Ada, ya. Nggih. Nggih. Saja. Tali sing apa? Sanget iba pengkilian Pak Wirasaga. Duaning iraga menyambut lolong ajak datu. Kénkén ja pang sida cara sempit. Wong kampung bareng-bareng. Jadi melahé pang sida bareng-bareng kaya Yén keneh tiang itu, Mbok. Apa yang keneh apa? Mula keneh tiangé, iraga peparah-parah, sadané raga nuntut nyambut jadwal sih gimana? Yén tiang putus sayang di bangku kami iraga ajak datu. Yén merasa banget bapak-bapak. Yén kali ini kaya kau kasih, bapak yang tuh sadi bangku, masih di rumah yang di bangku kaya kau kasih, no? Loh, loh. Oh, merasa di bangku sayang, sayang, di bangku sayang, di bangku sayang, tapi di kata sing ada kéto. Yén saéné saja, yén patiné mbok, apa nak mula sayang? Apa tagih mbok banget? Yén mbok kau kena nampé telu, yén tiang cepet kondén kawan tiang kau kena kéné bapa. Tur maning, i bapa nak pabina-binan kena tiang kok, mau banyak hatiné tiang, kéto masih kapiné mbok. Mabinané lijeng lho. Apa sih? Yén mbok makalung, tiang adi sing. Mbok makalung songkét, tiang adi kéné tangan tiangé. Bebesekné mbok. Mbok jegég. Mbok jegég, tiang. Oh, jadi kita Nak saja dia tu. Yén jani, i bapa kongén adané laki pis lakar meliah, ya mengaku pang patuh cara mbok. Manian di subané ngelah sing patuh lho. Sing jadi gitu. Oh, gitu. Benar. Menjadi apa sayang sih dia? Sayang saja. Padahal dia pelit loh. Kalau jadi laki-laki itu, ini mengenai kénkén ini. Saja mbok. Gentinan iraga bisa saya jadwal sih gitu. Ané jani, man nyakan nak suba-suba. Pamakat jani lah, kali. Kali lakar jujur. Nah, ini sah. Dong kayaknya nya. Mau kali ke jujur. Jangan lihat sana. Nya. Sebenarnya iraga lakar terkenal, nak orang mewakili aku. Sing kiap. Sebab adi itu. Tiang né melénan. Sing dadi kéto, sing bani kénak tua adané to Pandawa. Oh, yén bukti nang gigis-gigis. Bapa tua aja. Buka kéto. Nang ngadéng-ngadéng malu. Kéné. Yén suba nyak pakedék pakenyung. Ci kuda kadén demen liang bapané. Kadi rasa alin-alin sebet bapa sing ada. Sing ada, sing ada, sing ada, sing. Suarga sekala cara raos lingsir-lingsir. Sepatutnya tiang ngomong apa? Yén tiang boleh rasa sayang, Bapak, ini kami bawa tiang, tiang, kami dengan tiang. Ini sebuah suarga sekala. Koné swarga sekala. Apa bapa sing nawang ané madan swarga? Dija kadén swargané to? Kénkén kadén swargané to? Masih sing nawang. Koné jani. Kéné, jak dulu. Uli kénkén ja. Luh jak dua pang nyak maguna idupé. Maguna di gumi. Sangkal ada raos suputra. Yaning suputra, suputra, sadu gunawan memedangi kula wandu wandawa lantang gigis. Man, man. Keti nengeh makan ini aku. Ayo kita main dulu. Asin adiné matakon kéto, yén luh mirip nawang, ané madan kéto, tawang. Nak mula kéto, yén suba nyama ngorin sedueg-dueg nyama kadéna belog, yén ba nak tua, nak lingsir, dikénkéné pelih orina guguna no, ada kéto pedo. Nang oyong. Ah, cara patakon luh ibusan, apa to sakéto? Yén jani tegesin bapa to lantang. San tegesné, artiné. Sakéwala conto anggon bapa negesin pang nyak énggal luh jak dadua ngerti ngresep. Yaning putra suputra sadu gunawan mamedangi kula wandu wandawa. Cara damar nyedot. Tetujon nak ngalih damar, tetujon nak ngenyit damar, pang nyak galang. Kéto masih inak tua ira rama ngaé pianak pang nyak galang di keluarga. Ada wicara di keluarga, yén dadi ben iraga dadi nak tua, bapa dadi nak tua, pang ngidang i pianak ngaé galang di keluarga. Yén ada wicara, yén ada biuta, pang sida i pianak ngaé galang. Ngilangang biutané to, ngilangang wicarané to. To madan suputra. Yén sing kéto sing madan suputra. Ada wicara di keluarga, i pianak ané ngaé. Ada biuta di keluarga, i pianak masih ngaé. Sing madan suputra, tawang apa adané? Nah, to. Yén ada nak ngaé biuta pianak di keluarga, tunéna kangin pianakné kauh, tunéna kelod pianakné kaja. To madan pianak diadiu adat to, pang tawang luh jak dua. To pangaptin bapa jani. Yén tiang untuk ulung raos bapa ni kapin tiang ajaran. Karesep saja berkah. Ulian sayang bapa ni tiang kapin tiang ajaran. Yén jani saja pinasang tiang. Masih kekayang kau mas bukan ini sayang bapa ni kapin tiang ajaran. Nah, yén to sing nyarang sangsaya luh jak dua. Yadian nyén bapa nyén kangin kauh abedik nyatua di bibuané, to nak anggon pangliang keneh. Yén sing kéto sing ada unduk ira rama bakal ngawé perti sentana ané jelé, ané usak sing ada yén to. Sing kéto uling dibi betepuk bapa sampun sing ada kan jukut lah masih. Oh, jani yé masih lah tu jak dadua jani lah gaéné nah. Tuh. Oh, gitu. Tuh, liunan macana nyén kangin kauh nyén. Nah, gitu. Bapa kan ngisi dansa itu ada di samping. Oh, gitu. Nah, macana. Nah, tuh, ya. Lo jatuh gitu masih. Nah, kondisi. Nah. Sira uning niki nyanan ada kénten napi nani kali kupas. Niki yang Nggih, nggih, nggih. Masak. Punan bunga duka. Tali niki bangsing. Nggih. Bangsing. Bangsing. Golek. sisi bagai. Nyanan macelep kedisé sek. Ah, yang mau balik ya, Pak. Tapi banyak kedis temu macelep. Nggih. Lengkap, nggih. Nggih. Ya, ya, lengkap, teman san. Ini tengah rapi. Oh, kénten. Ngiring, ya. Kénten, mangga, jaga kedis. Jegég-jegég dadi maling. Dirimu dah. Nak yang lato. Tuh. Sing tuh. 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 Sing tuh. Tuh. Sing tuh, jangan lah. Tuh. Sing tuh. Tuh. Apa jero ilang? Wéh, tiang mau pikat. Nah. Adi kuman tiangé jemak. Dija kejang. Dija kejemak. Ya, sing ada apa? Wéh. Sing ada. Ya, sing ada jemak bungan. Tiang nama pikat kedis, kemudian ayam meledor nah. Bungan. Deh, udah kalian kiai. Wéh, udah, wéh, udah, wéh. Jeroné kalian tali marah pernah. Nih. Wéh, panas. Wéh, aku, nah, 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 nah. Yén dia munculné di Serayu, jegég. Dong, iya mah gaé jegég, maning. Jegég dadi maling. Apakah nggak malu? Dia mana dia maling? Jeroné malah maling. Terus sekali dia lah tadi. Eh, misi sing aku. Eh, sing ada apa? Sing ada. Mai tali yang dia. Mai tali yang dia. Sangkal burungé didori, cang. Sepun kedis ini malu. Aduh, aduh, aduh. Burung ini sing gimana? Adi? Ni burung ni. Burung apa? Burung kutilang. Oh, yang kutilang mana yo? Sing kutilang, sing Sing, ah. Pakai. Terus, terus. Oyongan, imané oyongan. Hei. Tumbén gua tadi né kabaré. Segar ya jadi sih kayak kumat rematik. Dingin, dingin, bumi dingin temani. Segar, segar. Eh, awal-awal kesempet bisanya. Yes, bro. Ini apa dong? Nah, pekat kaci ini jernih. Kaci ini sarang. Oh, ada itu. Pekat kawan itu. Lé, berpikir cang. Ternyata Amrosi bos maling. Oh, ternyata di kau Amrosi ya. Né ané ngubar luh jak dadua. Kenal kalian tiangé juang apa? Dua kalian tiangé. Sing manyuang tali ya. Sing manyuang tali. Tali. Apa? Tali. Oh, pada nak. Sing sekan beli sing manyuang tali. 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 Sing mancang, sing mancang cuma. Kita masih luh ngomong. Wéh, yén ngaba tali, yén ngaba tali, lah. Dong ngawag-ngawag dini ditu. Ini mau makan apa? Nyamatan apa? Yén ngaba tali, lah, ngaba tali. Pekaranga tali, itu pekaranga. Adi melain kéngkén unduké. Karena kepungu. Yén sing kepungu kan sing lain. Coba ada kepungu sing lain. Men cai ngubar sing lain pianak bapa né. Nah, kalau tiang lain karena tiang kepung. Coba sing lain tiang sing kepung. Yang tidak penting tetap kamu dosa. Lé, ternyata bodoh Amrosi. Sing ngerti, Bang, bodoh. Jani ngoyong luh jak dadua niki. Sing ya perlu do dan belai boleh dunia tu. Sing bener tu perlu mungkin kuani-kuani yang. Tiang takut, Bos. Kalau tiang lain punya imam. Tiang takut buat di pondok. Ada bapa. Kan tiang orang dadi maling. Nih, ané poleng-poleng nih orang tiang orang dadi maling ajak tiang. Poleng-poleng. Mana kan? Bos sekala. Ketis kelajuan. Hah? Udah di mana? Coba kembalikan burungku. Burungku kembalikan. Kenapa burungku cari sepun di sana? Oh, lé mai burungné ngalih kedas hilang. Ya iyalah. Anak ini sebenarnya. Dia burung. Cén, cén burung né, cén. Hah? Cén burung né. Wah, cén, cén burung, olah burung. Lawan tuh. Lawan tuh. Aduh. Gua bawa sambil ngurus koridor. Tagih, tagih, tagih. Sudah ini. Besar kalau ketis, masih kan itu di bawah ini. Sasa. Cening bapané nyemak cuma melaibah ke situ. Itu mati dia nguber. Dia anak bapa. Oh. Jeroné ngenahang ketis, jemaka ké pianak bapané, pianak tiangé. Nggih, tiang lah. Men ngenahang ketis, maan nyambat kéné ngelang tongosé. Maan nyambat. Cocok, cocok. Benar tuh, Bang. Pada genah jangin ketis, benehné genah itu ngemang jangin ketis, jang jemak. Komang, bapa ngelah tongos ento. Yén benehné saisin ané ada di tongos ento, bapa luh ngelah to kéto. Oh, jeroné masih beli. Kemudian jeroné jagongan sampai kandung tiangé. Sangkala luh ngejang. Ali, suwiréh ditu beli ngejang tatakan bolatin. Perlah. Loh, masih kéto. Yén ada barang saget mani kuat, to nang ijo-ijo, jemaka tepik malu, pang liwat nang awai. Dua wai yén sing ada, nak jemak buin mara ditu patut sidang. Sing ngelah genti, wah. Misi sing aku. Angsang pesan tiang pisan. Kedaun saja kena tiang. Duaning gongan kedis suba misi kedis luung saja. Karena tiang lakar rawan tiang mulih bang tiang tamu. Nah, yén kéto, cara raos bapa pisan. Jang malu di pondok sing kéngkén, di pradéné ada nang ngalih, ada ngakuin. Nah, patut yang, patut lah. Betul, betul. Buluh itu. Betul, benar kéto. Ini mana yang paling kelas cerdas? Sing, ini kok. Héi, ya nyerahang. Masa kéné nyerahang? Yén kéto lo nyerah, coba serahang kéto kan. Sing kéto. Bos, bos. Bos, sing dikit deh. Bos, coba deh, bos. Uliang to. Wah, uliang aé, Bang. Maksud coba pada mulai. Ah, itu saja. Nyén mah itu mulia. Uliang. Uliang. Héi, acung. Nah. Itu. Héi, acung. Srét kéto, Mén. Niki kedis jeroné. Kalih tiangé jero. Nggih. Iya, tadi. Yén sampun jeroné nuwénang cai. Mir, mir. Mir, mir. Mata ketemu mata. Cunguh ketemu cunguh. Bibir ketemu bibir. Hidung ketemu tenges. Yén sampun gumanti jeroné nuwénang cai. Ambil, ambil. Nah, jelepan tadi. Jero. Ah, keranjang kedis sampun rika, kedis. Nih. Sebone kepinan kecemah jero. Hah? Sebone kecemah. Jani bukan jemak beli sebun kedis. Pinaka nakin sing dadak duduk niki. Nah, mohon. Mangda nénten titiang ngucap tegas pangampura. Guru titiang nutur sakémaon. Nénten urane ngaran. Nah. Dados sira jeroné. Nénten wana. Inggih sayuwakti, mana nénten titiang cauh-cauh niki, nénten. Tondén tiang bakat nyatuang nyén sujatiné tiang. Jeroné ajak tetelu, teka mai ka pondok tiang, nak uling dija. Kemudian, apa sujatiné tetujoné? Nika dumun sané lungsuran titiang. Duaning marasa kadi titiang pinaka nuénang pondok iriki, nika mawinan titiang marasa sapunika. Titiang nggih wantah pinaka putra jero jagat mawon uling kauripan. Tegak, tegak. Tegak, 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 tegak. Ida Déwa Agung Putra. Déwa Agung. Sing bisa nulis sampun. Nyén Déwa Agung Putra, nyén. Beseken, para beseken ané matur ka titiang Déwa Agung Putra. Né sing ada ngraos apa, nyatu apa, Mas? Yén Déwa Agung, yén Déwa Bagus, asinan Déwa Bagus. Déwa Bagus. Déwa Bagus. Déwa Bagus, ilang bagus itu bocok. Sing ja Déwa Agung Putra, buin luh ngorang pangsit sengir, taman beliné suud munggah. Angkal pangsit sengir. Suud munggah. Nah, suud munggah kan pangsit. Sesuunan uning kakah kauripan tenun. Baos Cokor Déwa. Nih, kedapatnya bilang nih. Sedang bangun, Bu. Hobi, kan? Kanggoang, kanggoang ci metek. Tanpa gigi. Keliling kota. Nasib ci jelek. Sugra mantun sisip tiang. Ledang Cokor I Déwa ngrauhin titiang iriki ring pondok. Cokor I Déwa sampun pasti. Gumanti mawiwit saking puri kauripan. Oh, titiang, titiang. Wastan titiang I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semilik Tete Donglet Kelongan. Dadong titiang enak ada. Dadong titiang. Wan sayang dadong, mungkin Wayan jani dadong enak adan, adan Wayan jani, I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semilik. Kadén kloset limoé. Limo sasar. Yén adan tiang takonang bapa. Adan tiangé I Nyoman Dungked Dombelindo. Tawang artin Dombelindo? Dombelindo. Dombelindo. Ah. Dom. Dom. Tumpel. Dom. Li. Sing tawang. Asing komandan Dungked, potong ngayuné Dungked. Sira gumanti kawayang tiang. Sira gumanti sané panyeroan duwé maka kalih puniki. Jadi bapa sing ngakuin tiang pianak bapa. Jelas dong. Masa nak mani ngelah panak? Ijo orang berbeda. Masa nanang jelek, panakné jegég. Yén cang ajak do, ajak do, mara mapanak. Apa krana kéto? Né nak panak, né panak, né mara pancang. Sing panak, né pancang. To panak. Ya, Pak. Mirib suba panamaya. Mirib suba tuduhan Widi, anak ibu bapa, jani lakar midartayang nyén sujatiné luh ajak luh. Né, Ida Bondan Jagat betul mai ka pondok, Ida pinaka saksi. Luh sing ada lén. Mula tuah warih Ida. Sakéto. Kori Déwa gumanti wantah warih saking Widi. Tiang putrining jagat Dapura, cara raos bapané pisan. Dari tiang dini ada di perempuan, bapa ngempu bapa dan tiang kéngkén, tiang tiang tiang. Sekarang bapa kalang-kalangan jani raos, Bu. Yén saja buka raos bapa né. Nyén mapiangi permaning tiang né nyén. Apa saja buaban bapa né, apa kéngkén bapa. Tapi bukan tumbéné bapa raos, bukan kéné sampun tiang, Bu. Sugra titiang Ratu Agung. Sedeng becik palungguh Cokor Déwa mriki tutur. Duaning kadi titiang uning sapasira gumanti Cokor Déwa. Sapasira gumanti Ida Naki Lingsir irika ring jagat Kauripan. Samalih puniki wantah ningsihing palungguh saking jagat. Sakémaon sapuniki niki. Yén kaliwat, Ida gumanti kantun malih-malih. Puri Dapura gumanti karejek antuk isan. Pangabih duwé, pangandel-andel duwé, saling mawit saking pejalakan. Ngatur, ngatur ayah, Puri Dapura. Pangandel-andel Puri Dapura gumanti. Pinaka ling tanah ngeruk jagat Dapura kantos dina Ida Naki Lingsir mangda kalih. Titiang pinaka pangabih irika ring Dapura. Malaib labuh gumanti titiang. Gumanti iring Ida Anak suba mamantir. Dengan kita kena sangat berapa tahun. Sida Déwa. Mula. Korban kelawan yang pura, pura anu mantir. Kémaon pinunsul titiang ring linggih Cokor I Déwa. Sampunang pisan gatra puniki, atur titiang puniki lembakana ring Sang Sapa Siroki. Titiang kantun nyingidang mingsikin Palungguh Cokor Déwa, mangdané kantun nyeneng urip kadi mangkin. Yadian kapupuran lungsur titiang, mangdané Palungguh Cokor Déwa taler nganggén ipun panyeroan hukum. Yén sampun panemaya, irika malih jagi janten titiang Ida gumanti mingsikin. Di subané telah nampé. Atur bangunan panangan telah. Jadi, Bapak, titiang wantah pangapih. Ajin Palungguh Cokor Déwa ring Dogura ngapih. Ki Murda mantri titiang irika ring Dogura. Ada atur bagi gumanti. Bener. Pang sida nawang. Nyén gumanti bulan matur sida gumanti. Nggih, nggih. Ngiring sané mangkin kanti seraya dumun rara, yén sampun jangkep kala nika malih jagi mapingkinan sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa kayun luwih. Sampun masué Palungguh Cokor Déwa ngiring. Buat dengan Bapak Gumanti. Gumanti telah silakan mawales. Ring kono malih atur. Nggih, ngiring santukan nggih. Ramé anaké mapelih. Buah tangan, buah kedondong, tepuk tangannya dong. Woi, suksma, semangat. Sané pun tepuk tangan, tiang doakan rezekinya dilancarkan. Pokoknya gumi Songan satu tiga empat, tidak ada duanya. Dagang canang, dagang saté, tetap tenang dan santai. Pokokné gumi Songan, dagang canang sing ngelah bunga, sing ada tanding. Tepuk tangan bén, Pok. Woi. Mek bangko sakit ati kolong. Coba ngecek ane ini. Mek bangko. misi lampu kebiet-kebiet. Taring. Ding, didorné paranet. Biasané kelabang, sing nyalang di songan, sing ada punyan nyuh. Om Swastiastu. Pak Loné sing nyak Om Swastiastu. Lon napi dangin iki? Lon dangin. Surya Prasida, rocker dari Songan, tepuk tangan Surya Prasida. Wih, magenep ada di Songan. Pak Loné sing nyak Om Swastiastu, malih jebos budal badakang tiang, padak sandalné pang tiang. Malih pisan Om Swastiastu. Ah, takut ibu itu sandalné, Kak. Nggih, nggih, nggih. Wih, luar biasa. Ternyata pencinta drama gong riki. Nggih, nggih, nggih. Orang bijak membilang, wih, menceladukan jak nyén pesantian ini. Sing tadi mereren pesantian ini, bos, Bu, Bu Jero, Pak Jero. Muadukan mau palu munyiné drama gong pesantian. Wah, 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 pangeceladukan wilen pesantian. Aduh, dia. Panas pasangnya. Titiang memperkenalkan diri dumun, orang bijak membilang tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau tak cinta, terpaksa tiang perkosa. Jangan salah ibu-ibu, apanya yang diperkosa? Rasa. Rasa yang ada di dalam hati. Kalau membilang memperkosa, pasti melepaskan. Mari kita lepaskan rasa yang ada di dalam hati. Rasa apakah itu? Rasa benci, rasa malas, rasa sombong, rasa iri, dan rasa-rasa negatif yang lainnya. Ngiring semeton titiang sami sané wénten iriki ring jagat Songan. Sagilik, saguluk, salunglung, sabayantaka, paras, paros, sarpanaya. Nggih, adan titiang boya ja nénten titios, titiang pelawak pendatang baru. Adan titiang Sempol ABCD. Adan kuluk niki ten adan maman niki madagang di siu-siu niku ten. Adan kuluk, yadiastun jeneng tiang cara kuluk, tiang sing taén nguluk-nguluk. Yén mobok bebes. ABCD wénten artiné anak Bali cinta damai. Tepuk tangan buat Bali. Sing idang nepang nih pesantian ini. Sing idang nepang nih. Harus dikasih nunas pica bé jair dumun mriku. Tiang nunas bé jair marun mriku mati lampu tulangnya bakal tambah suka. Wih. Aduh. Asli titiang semeton Bangli masih. Nggih. Minabda wénten semeton Songan lewat ke kota, umah titiang dajan SPBU di Kota Baru. Wénten umah matingkat meluk auh. Mobil mewah parkir di garase nih. Dong umah tiang niku di belakang nih masuk kaja. Wénten umah sing maplester, mapaguan di don pucuk niku umah tiang nih. Lho, titiang jujur mantan ngaku buat apa terlihat kaya. Kalau memang tiang miskin, magenep ampun mang tiang gaé ini di bumi ini. Jadi, mangkin tiang mencoba dadi pelawak. Nggih, magenep tiang curhat, nggih. Rihan demen. Sing idang nyetop pesan tiang ini, mau kalau kan munyin tiang. Nggih, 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 tiang berusaha, tiang curhat mangkin ring semeton Songan jero-jero, Bapak sami, linggih ida dané pemangku, pinandita sané banget titiang, titiang jagi pacang curhat mangkin, magenep ampun mak tiang gaé ini, nggih. Madagang benang maan tiang. Nggih, benang kaja, benang kelod, benang kauh. Nggih. Kok kénten di kapal makelo tiang. Nggih, ten kapal pesiar, kapal Mengwi Badung tiang. Maburuh ngosot-ngosot pasang APC di tiang kok. Nggih, mbok kénten tiang dadi Pegawai LPD jumah. Nggih, tangguang tiang dadi pegawai LPD. Nyiri-nyiri yang pipis ten. LPD lemah peteng di ruangan. Jak patuh mangkin alih-alihané matusuk gigi sulit. Makénten macelana strike ketat. Magenep malih gaéné sing sugih-sugih, mati kan sugih kan sing taén tiang. Nggih, minabda wénten semeton titiang sengadi titiang wénten. Nggih. Begitu di bank tiang magaé. Bagian akunting. Mending di bank nyilih-nyilih pesing masih. Di bank tiang di bangunan ngayain tukang tiang. Akunting angkut-angkut dan dinding dinding. Gitu magaé. Makénten tiang mangkin kasidi di umah di désa. Dados mangku tiang mangkin. Mangku cit ngamah, mangku ngamah. Genep san bakat magaé. Niki-niki merasa serius mangkin tiang, serius tiang mangkin. Tiang jumah anteng di Prajapati ngayah nyampat. Ngayah tiang di Prajapati di uluning sétra ngayah nyampat, saget titiang polih maan nunas pica. Keris asiki tekening watu makocok dadua. Mangkin titiang ngiring sesuunan dados balian ring jumah titiang ring Bangli. Minabda wénten semeton titiang sané wénten iriki ring Songan sampun ngantén, sampun menikah, makelo tan madué anak. Durusang rauh mulih titiang, titiang misadia ngaénang panak. Abu! Yan tan jadi bisa diulang dan bergaransi. Ulian keris besik ajak batu makocok dadua nika. Wénten riki tan madué anak. Mriki, mriki rumah tiang nika ampun tiang nika paguan di don pucuk nika. Nggih. Tiang misadia ngobatin amen ten ngelah nén. Pokoknya bisa diulang berulang-ulang kali gratis. Apalagi bajang-bajang Songan, ibu-ibu Songan, jak ten ada tepukan tiang kocok. Nggih. Jak putih-putih melengis. Mungkin aura Ida Betara Susunan titiang, Betara Déwi Danu niki ngicénin semetonan titiang ring Songan. Jeg jegég-jegég sajan kecuali ampun tua mara kocok. Nggih. Dadi ngopi jegég-jegég melengis-melengis. Ané jegég-jegég. Ané jegég-jegég mapunduh, ané bagus-bagus mapunduh. Ané jelék-jelék nyebar. Yén sampai ané jelék-jelék mapunduh, cek apa ya gobané? Adi tiang jeg pasiunan tutur nah. Wih, karpet ulun Danu Songan Batur. Inggih, Ida Betara Susunan titiang ledang Ida Betara ngicénin titiang taksu pamargi duaning titiang pelawak mara-mara tumbén ngénten. Bé kenyol bé guling pipis domas beliang lodék. Naka banyol naka tusing tunas tiang Ida Dané titiang mangda kedék. Ah. Pak kedék matah banget. Laksana atiné. Nggih, nggih, tolong di-support dan dimotivasi drama gong kembali bangkit Sancaya Dwipa Bangli. Jos. Extra jos. Extra jos nih. Pokoknya di dunia manapun ten wénten jero lebihan ke di Songan ajak siu wénten jero. Yén makaukan ru ru ru. Mriki ru ru ru. Nggih, nggih, nggih. Ya, yang penting punya kedék kan nggih. Nggih. Nak makejang ajak buduh sebetulnya niki. Tiang buduh ngigel ngayah polih Ida Dané titiang masih buduh, betawang nak buduh pebalih. Karena gumi Bangli ini nak mulan buduh, karena terkenal wah besik rumah sakit jiwa manten. Nggih. Nggih, nggih, pokoknya semangat ngalih pengukuh jiwa, patut ngukuh jair, patut mula kul, mula bawang. Bawang mudah, tomat mudah. Ya anggon nguruk kok tomaté. Nggih, nggih, pasing titiang bungut ngocet ngajak kembali, terus bajilir. Tuh, mabalih nak mabalih, aduh, Dik. Luar biasa. Penontonnya matingkat-tingkat, Dik. Penontonné matingkat-tingkat. Tingkat-tingkat. Oh, ada ditu gitu. Klen kelas atas. Kelas atas. Ini kelas bawah. Kelas bawah. Sungguh luar biasa. Songan, jakti-jakti ngajegang adat seni dan budaya. Tepuk tangan ring jagat Songan. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang minab sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wih. Tambang pasir ada dini, kalau ditutup. Tambang pasir. Tambang pasir karena ilegal. Wah. Asal pengawasan ilegal, sing dadi itu. Sebetulnya, Bang, karena aku cang di kota dibantu perjuangan paling kali bias. Bias yang ada apa membangun. Yang penting kan ada pes. Ada pes. Oh, kita sih membangun. Ya, karya ini kan apa dasar karya ini? Serem. Bang lain serem tumben ngayah baik. Apa dasarnya? Aduh. Sing. Duit. Ih. Duit ada dua, duit sekala, duit niskala. Duit sekala, yén sing lah pipes sing ngidang bangun karya itu kéné. Pasti pes. Duit niskala, DUIT. D doa, U usaha, I iman, T takwa. Yén sampun kadasarin berdoa, nunas ica ring Ida Betara, Ida dané sami niki pastika mrasidang margiang karya sakadi mangkin. Duit. Au. Duit kita ben pok bungut ci. Nah. Wah. Cang érang tumben ngayah mai kosongan. Ternyata dini gumi sugih. Gumi sugih. Sugih. Sing kuangan buk. Nguci. Kapal hujan dini buk besepuk. Sing ya gitu. Masak margi mau ke pura Ulun Danu, kayangan jagat sing maaspal nih. Gumi seni adané tuh. Seni. Au. Adi bisa seni. Membongkeng-bongkeng kan mengukir tuh gumi. Wah. Mengukir bungut. Mula saking gumi ciri, gumi sugih, ciri-ciri gumi sugih. Tawang ci. Au. Wah, cang mara ngranjing masuk ini bon parfum uli 4 meter. Bon parfum. Au. Wih. Tawang ci tuh. Au. Parfumnya keras, guys. Anak bajang nganggon, nak truna nganggon. Au. Casablanca. Nak bajang, nak truna. Au. Parfum Casablanca. Yén nak SD kapur barus, kan. Yén nak dewasa agak kalem kidik parfumé. Tawang ci? Yén nak dewasa. Dewasa. Oh. Cendana, cempaka. Kalem. Yén 80 tahun ke atas ada parfumé. Oh, nak beringsir. Oh. Apa parfum? Balsam GPU. Katané kéto-kéto tidak ngeramang. Di atas 80 bin ada parfum tawang ci. Di atas 80 mau bangke. Tuh ada parfumé. Apa parfumé? Pupuh Pirata. Aduh. Lek, lek, kampil. Gumi Kintamani pesisir. Apa nanti? Gumi Kintamani. Kintamani ada Kintamani bungut ci ngomong. Pesisir Danau Batur, Hah? Bintang Danu, Hah? Uli Ulun Danu, Songan Toya Bungkah, Pura Jati, Sekat, Kedisan, Buahan, Abang-abang Songan, Cemara Landung, Trunyan, itu Bedanam. Kemudian ci kan Yesus. Adi ngapal banjar, banjar apalan ci? Bu konsep pang Ida Betara pang tawang ci Trunyan Ulun Danu Batur néné-néné. Pokokné ujung-ujungné di kuburan Trunyan ajak makejang. Adi yo. Uling ben biyen bandingan. Hah? Désa Trunyan, Cemara Landung, Abang Songan, Buahan, Kedisan, Sekat, Pura Jati, Toya Bungkah, Ulun Danu Songan, Patung Déwi Danu, kuburan. Begitu uling dini kan Ulun Danu Songan, Toya Bungkah, Pura Jati, Sekat, Kedisan, Buahan, Abang Songan, Abang Sayang. Sing. Sing isi. Sing. Cemara Landung, Trunyan, masih sida urip di kuburan Trunyan. Oh. Makejang konsepnya kal mati ngoyong di kuburan. Oh, berarti konsepnya onyang kal mati. Onyang kal mati. Berarti ci ada rencana mati. Ondén. Nang di bang mati. Tuh, wah, tumben cang ya. Oh. Wih, wah. Gumi Sugih. Ciri-ciri Gumi Sugih bén ibu-ibu ayo mokoh-mokohnya tuh. Wih. Sugra ibu ané nganggén kacamata, rambutné masemir gading tuh, wih. Sing tawang ci tuh. Nyén? Keturunan Memedi. Wah, ci jak sing nawang, nawang artin Memedi. Apa Memedi? Bajang-bajang songan makejang keturunan Memedi. Adi ya? Memedi. Memedi. Menawan memikat di hati. Jangan salah, ci. Oh, tuh keturunan Memedi tuh. Wah, cang matakon kén ci. Nah, jak matakon, Bu. Nyén paling répot, nyén paling sibuk yén ada gaé buka kéné? Ah, si Nomang. Si. Si ané paling berat magaé kéto maksud cai. Si Noman. Adi si Noman? Apa gembrong? Apa artin gembrong, Pak? Jak ngawag, Pak, masaut gembrong, gudik kéto senyanan. Anjur, ané paling berat awang ci. Panitia. Sing. Kelian. Sing. Kelian tuh berpikir ngitung ngepah karya né kéngkén. Pasti nak luh, pasti nak istri. Tuh ané paling berat, paling sibuk né magaé. Adi bisa? Wah, contoh. Oh. Yén ada karya kéné, cang curhat ajak ci, pasti nak luh, pasti nak istri, ngelah perkumpulan di guminé, di banjaré, madan PKK. PKK. P. P. Persatuan. Persatuan. K. K. Kamen. K. Kebaya. PKK Persatuan Kamen dan Kebaya. Contoh né pang tawang ci. Cai pas dangkal pemikiran. Cang lah kurenan jumah né pang tawang ci contohné. Oh. Bén bulan karya uling jani ba sibuk. Kéné ba ngomong jumah, eh, beli, beli. Jumah malu. Pang tusing panaké nyampat cang ka balé banjar ngujang masikut baju. Bayangkan tuh. Begitu nyak hari H sanoda acara purnama buka jani, wéh, kéné ba pisagan cang ka jumahé, nyop di témboké. Sob, eh, Mémé Lila, Mémé Lila, benyanan bajuké nangga. Éng lemes, eh, ci. Eh, masaut kurenan cang, itik, itik, itik. Eh, Mémé Lila, benyanan baju putih angga. Bayangkan tuh. Kéto buin mani né, bén di mana sih? Bén misalkan cang lalu main. Oh, Mémé Lila, jadi bajuké angga. Oh, no. Kéné cara kéné penyu, no, nasi kéné ngomong di témbok. Kéné masaut, Mémé. Kurenan cang, eh, ané putih. Putih ya. Coba bayangkan, ci, 4 hari karyané putih warnan baju, tuh kena berubah jadi coklat. Tuh lah setelan. Itu nuturang kejelekan kurenan di Sing, cang sing nuturang kenyataan, tapi cang bangga. Oh. Nak luh mula banggain cang, sayangin cang nak luh itu. Oh. Karena berat peranné, yén nak luh suba nganten, marabian menjadi seorang ibu, yén suba ngelah pianak, ngelah ukuh. Tawang ci artin ibu? I B U. I insan, Bu budi, U utama, ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai seorang ibu, hormatilah. Sepuk mungutné. Pang taén masepuk, tumén cang ngayah mai. Né buku anu né drama baru Bangli né. Apa bén orang ci? Nak bungut ci jani. Ibu. Hah? I insan, B budi, U utama, begitu kurenan pipis biang pinang sing ada. Bungut banget cuma kurenan lagi pipis biang pinang sing ada. Kurenan sing ngerti lu. Enggak. Ba tawang sing ngelah pipis, nagih pipis yang ba ngelah sok ba bancang. Nang cici ulian jeneng, inget ci broken home cuma. Broken home mesti ngorang kéngkén tuh. Sing cocok ci ajak kurenan ci jak berangkat metongkrah. Yén cang mesra ajak kurenan papis pané. Pak, ibu mau, oh. Mau pelusut aja ya. Bu, Bu, Pak mau ke Tajen, no. Gitu. Ini uang. Ini uang. Cai lén metongkrah. Meliang kebaya kan petang dino sing mau sain kanti warna coklat kebaya kurenan dini. Kéngkén ama ganti dadi mangku, kurenané tuh putih kan warnané, soalnya ada mangku baju jeleng. Kéné boci. Kéngkén? Yang cita-cita kan mau berbeda ci ajak cang. Cai cita-cita dia jadi apa? Apa cita-citanya? Cai. Ci dokter. Dokter. Cang bingkil. Bingkil cita-cita ci. Cang matakon kén ci. Nah. Ijo luung dokteré. Wéh, nyén sing nawang wénten dokter di Songan. Yén ten wénten masuk kedokteran nggih. Nggih. Dokter kuliah bang nawang ci. Kuliah minimal 7 tahun lo nempuh. Yén sing kéto 8 tahun, 9 tahun, pang dadi intelektualitas mengobati pasien. Itu cita-cita cang mulia. Ngebitang jit pasien. Malu ngebitang bo 100 tali masuk. Wah. Nyuntik bin 100 tali, obat bin 18 tali, wah. 350 bo maan. Jani yén ada pasien 10, 350. Seket, pang 10. Kuda to. Kuda to. Wah. Lu tengah penghasilan. Cai dadi bingkil, Ratu. Inggih. Bersaing bingkil istilah meter ada bengkel, ada sanak nembel ban sepeda. Lir-lir nang tembelan ban sepeda né. Keletek ketemu ngangon lilin sing lah kompor ci. Tok, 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 ban. Kuda niki Pak Dolir, nah kuda yang lah bangun siwan kanggo ci. Engken akal maju bumi né. Makanya berpikir cai dari cita-cita, berangan-angan dari mimpi ci pang bisa ci dadi manusia yang berguna, nak bedik. Nah, lebihan ci ngomong. Cang matakon kén ci pamungkas abesik, kén tuangan dokter kén bingkil. Wah, ayo bos lebihan betul, pasti dokter 2, 8 tahun, 9 tahun kuliah kén ci. Ampura, Ratu. Cai baru buka, bisa buka paut kan buka bengkel ci. Ampura, Ratu, Ida dané niki. Menawi to wénten dokter iki ampura. Yén cara cang duagan no bingkil. Ija duakné. Cang dadi bingkil. Ah. Muka cang bingkil. Ada nak ngepasang sepeda mati. Ngidang cang ngidupang. Yén ci dokter, abang jelema mati, ngidang ci ngidupang. Aneh dokteré. Mengkén, mengkén no, mengkén no, mengkén no. Mengkén no, mengkén no. Iya, aku mau jadi ngomong gitu. Ada pasien bangkai dokter pang ngidang ngidupang gitu. Cuy. Héh, gitu John Babe marut tuh. Oh, oh, wih. Mati aku. Iya, gitu ya. Eh, kan omongan ci. Bengkel ada motor mati. Ah. Sepeda motor mati. Ah. Ngidang ngidupang. Ngidupang. Yén ci dokter abang mati ngidang ngidupang. Taén ada nanam sepeda motor. Hah? Ci berpikir intelektual nih. Ci pas lebihan menghina. Mau bulu no bahasa. Nah, lebihan betul ci. Wih, Bek. Aja wadone malah. Oh, dolim. Dia cara ngidupang dari dokter nih. Bangké buang nih. Ih, berpikir doang ke danu ini seneng. Yén doang ke danu ini dasar nih bengkang pasti menék ya. Yo, yo, yo. Ah, cang sing kuangan dah iya. Bangku wi banci boyong dini ci malu. Ngaput boloné. Di kaso. Yén kaso nganggon ngaput sinah cara pocong. Yén don nganggon ngaput kadéna sumping. Mara bo tiang maan kopi, badang jaja kotak, ternyata bantalné tangkep polisi. Nggih, bantal tangkep polisi, matahan. Aman kedékné. Aman kedékné kurang dicerna. Yén bantal nganti lebeng sijek. Abuk-abuk ya. Anu duk kaso. Liak. Si Calonarang. Sira sané wikan-wikan bisa ngléak di songan, amah tiang. Oh, tiang listrik itu, Pak. Uyang-uyangan nas. Sing ngajenan nekep cak abuak eta bongol itu. Bu, cék. Betawang lima ketap-ketapan. Jani kena dipuntir nas. Ya bangkané dolir nih. Lah parekan dadua sing ada beneh angkuh poloné. Yan ijo kadén ngoyong. Aduh! Aduh! Mampir lagi! Mampir! Wéh! Minta mampir! Yang nang melang ci mapeta. Mampir tu! Ci awak uli di Taman Bali, uli di Bangli, ngelah umah ci dini, ngajakin gelah singgah. Hah? Mampir tu. Wéh! Dan tuk-tuk bayu. Ngelah hotél ci dini, ngelah hotél. Dia ngepung. Ngelah umah dini. Hah? Wénten nang duwé di pasir. Padikur dikane di danu ni, Kang Wang. Begitu yang lah orang ci mampir, Mas. Wénten mampir, yang pesu wénten ngepung tu. Apa mana mampir, sing ngerti, lah sing ngerti. Jelema cara kaput kenen tu. Kecok, kecok, kecok. Kecok, kecok, engkén. Kepung di dia. Kepung, engkén. Cara mampir tu. Wéh, oh. Abi tu. Yang lengeh, lengeh naké apanya ini, abi dia ci apa? Aduh, wéh, sing mampir, tu madan pampir. Pampir tu léak Cina kan nawang. Eh, lo sing ngawang-ngawang. Yan kanti pampir tu bohong kan? Bohong Cina cekak kemudian ci sing ida. Bangkul dia. Ah, bangkul ci. Oh. Eh, kéwala ada rumusné, ada carané. Pang ci cing kanti ada kén pampiré, yén kok pampir itu, jadi olas. Do ci mangkiang. Unik. Ngerti, ci? Unik. Oh. Punika penaklukné. Oh, penaklukné itu sing dadi mangkiang kesatuan. Ya, gitu. Nih. Coba. Ya, Pak. Itu tuh, itu tuh. Hah? Oh, kan sing kéngkén, anak mula kéto, rumusné dasar pampir anak mula kéto. Becik dua itu udah mangkiang. Terus sing ulian kedinginan ki tumben ki mai. Nggih. Jadi kéné apa carané? Lah, lah. Nggih. Lah, apa adané sarana? Nggih. Jadi boleh. Nggih, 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 nggih. Wih, mau kena. Cik, mau kena. Ayo, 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 ayo. Aduh, aku basah. Orin, mampir sini, orin, Bang Mai. Nih, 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 nih. Nih, kok. Oyong, ya. Wih. Punika penakluk. Polos. Wih. Ini ratu penakluk satu dekap jumuh jangan bernapas. Nih, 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 madan tulisan Jepang. Tulisan Jepang. Ah, yang boné man misi nempel di dadioné sing kita ngomong itu. Nih, mau polos nih. Nih, nih. Keren. Ah! Tadi bisa nabrak bungut tuh. Bungut kijang nabrak. Ci, awak lengeh. Atuh niko. Kelek-kelek ci ditu. Angin uli dini, kemu lakon naon. Nggih. Jadi yang mau ibadah ini. Hampir. Oh. Né napa polos, né napa selesai, sing dang upiah, asal di sini. Oh, oh, oh. Tadi terus ketep bungut hampir itu. Niko ngoyong kijang kening. Lah, kan gaé tuh. Nang bungut tablak mampir. Né napa sing kéngkét-kéngkét né? Napa ngoyong? Kan dari nabrak. Coba, yang gelah ini banding, kita banding. Polos. Napa polos cara menyambung? Si banding gitu. Kan udah mau dia gelah. Hah? Di mana gelah biasa sih. Biasa. Wow. Ada coba. Coba. Kan nabrak. Kok bingung nabrak. Taruh orang tengah. Ayo, Firman. Yang apa dong? Ada pikir, sekat. Wéh, ada cik makanya dalam sekatnya jadi itu kan orang cik. Nah, jadi itu kan. Ngigel dia. Aku kan ngigel kalau buduh tuh malu. Ada dia ngigel malu. Neng, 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 neng. Oh, polos. Neng, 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 neng. Ayo, ayo, ayo. Wéh, tadi nyekuk bol, hampir. Main lagi, banting, banting. Dulu, dulu. Malu, malu, tabrak uang, cekuk. Bosan sih gitu. Dan sini ngigel tuh, atau angin, apa rauh gitu nih, curah gitu. Jadi gini caranya. Mana mau bolos ikan ngilet-ngilet. Leh. Oh. Boh. Leh. Boh. Leh, leh. Pantai, pantai itu kaplok tekok. Awakné cekok. Umur tamblang. Bugar ya, bugar polone. Hampir aku. Lagi waduh. Adi ngemang ini tukang suling ini kekena nih. Lah, Pak Man. Gua sadar sih, gua dari kampir, nah. Hah? Enam, Ci. Bong, bungut. Tapi ini bacaan ini bahasa Jepang. Bisa maca, Ci, kan? Bisa maca. Bahasa Indonesia kan, Pak itu. Hah? Ci lengah cang bisa maca bahasa Jepang. Tawang tulisané né. Ah, apa bacaan tu? Bahasa Jepang, le sepet takere takeku. Oi, apa tu ni? Di nulis cepet, di berpikir otaknya kok. Di bahasa Jepang ni, aduh, aduh, kan di bahasa Indonesia ni kawan ni. Bahasa Indonesia. Buat tes cantik. Anak. B A. Ba. B I. B. Dibaca. Babi. Buat. B U. Bu. B I. Di. Dibaca. Budi. Buat. B I. Bi. B I. Bi. Dibaca. Bi. B I. Bi. B I. Bi. Dibaca. Bi. apa BI? BI. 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 B. B. BI. B. B. Dibaca. Ibi. Adi, bi. Berarti prajani lengah, Ci. BU, Bu, DI, Di, Budi. Budi. BA, Ba. BA, Ba. BI. BI, Bi. Bi, Babi. Babi. BI, Bi. BI, Bi. BI, Bi. BI, Bi. Masem. Benar. Komo deh, Pak. Oh, kamu lah. Baru lah, dah. Gua ngerti, Ci. Oh, dan lu selalu basio. Beh, gaya. Ah, gelar aja nih. Masa gelar dan Kenci. Eh? Nyaman raja. Beh, lo. Nyaman sini. Kasal lui dolir. Cok, udah dipikir. Aja di sempol ketemu jak angin, kan hitungan ini. Kewala cisa. Dan lalu engkeng ngelus nih. Kepala. Lalu kan, kan, lusukan, lusukan. Nah, tapi apa kayak ngeliat gitu? Kan lusukan. Lemah sih lu. Tapi lelahnya sih. Menggelebuk sekan jam non. Aduh, nenyek gitu. Pegat kacanya ketek. Oh, sih, énggal palu karmoné nyusuk. Aduh, ada cicang pantegé nyeleketek, iya nyeleketek. Adi sing ngelane isi. Hei. Tapi, oh, Kejang, kejang. Lah, nawan pedewekan Tina. Napi wénten? Nah, niku napi baosan, napi wénten? Ada né syarat, oneng-onengan gelahé, kejang. Nggih. Gelah demen matajen. Ijo jatuh tajen, gelah paling simaluna. Mangkin kayun nih. Jani, coba lu gitu. Buat gelahé, bakal ngalih jati kalajak gelah tapi matajen. Mangkin. Bang, ada ngalih gelah matajen, ya, pian dia paling jengkel tuh. Wah, kalian dengar. Ya, ya, ini waktu dinaik. Oh, oke. Ini, ini, ini. Menang, menang. Sekan gong bingung, penonton bingung. Grup baru menang, mandek. Kalau lihat dari segi wajah, penonton juga bingung, siapa ini orangnya. Sekan gong kalah sapunika, nih. Titiang pragina dadakan iki. Ika napi John Babe. Jero Arto, bareng ayah. Yén dumun tiang naenin ayah. Tapi pangkat titiang tetep sakadi mangkin di parekan. Dari tahun 86 dadi pragina tetep zaman teknologi jadi nu dadi parekan 2024. Lagut yang berpikir titiang. Grup titiang bakat buduh-buduh. Pidan dadi paregan Raja Buduh, mangkin dadi paregan Liku Buduh. Lagut cekah tuh potongané. Tiang pun jelék ini semampen, nu jelékan iya. Tapi yang namanya paregan, apapun perintah atasan, pasti tiang laksanakan. Apa lah bahannya? Bangsa, bangsa, tahun 86 ya, dan nani ngayah malih nak kemawon. Inyian subakti ring Ida Sesuunan, titiang ngiringang. Niki wantah perintah John Babe, pepati kan ijuk pragat. Ratu, Gumpiang. Baik, Pak. Gumpiang orang. Bentar, bentar. foto. Ayo, goyang terus. Aduh, begini masih. Ah, ngaba cai ngwadayang lah. Sing tawang ci yang lah mantan dini. Iya. Tuh, ané makumis. Lah mantan tahun kuda tuh. Yang sing tahu né, tapi yang ingat kenangan manisné. Beli jambu di hari Kamis. Artinya tuh? Rasanya sungguh sangat manis. Kayak abang yang berkumis. Aduh, senyummu sangatlah manis. Aduh. Yé, yang pidan liu lah kenangan ajak ragané. Éngkén nah, walaupun jani yang cuma hanya mantan saja tuh, nah, cara HP masilent, pang tawang ci lah. Ratu uling mantan tuh. HP masilent, nengil, tapi getaran nu ada. Kayak mangké. Ya iyalah. Tembak aja lagu ya. CLBK nih kemakan itu. Kal tembak aja lagu jani. Tembak langsung. Lagu Gelutan Siduri. Enu karasa gelutan beli, ni rasa yang siduri. Lila, lilu, lila, lidah. Seh, bilang ingat yang kami sih. Tiang ngeling sigsigan. Pengalang ngeling ya lah. Kenangan terlalu manis. Makin, makin dia nak nangis, nak telinga. Aduh, aduh, pemuda sih ya. Aduh. Dua gong istri gitu nah. Dua gong istri, nggih. Lah. Tapi benar. Mulai dunia nak bingung. Aku bingung. Jani ci nganggon baju pecalang. Itu né ci anggota dewan gitu. Ah. Sekarang kan tetangga ci lah. Bakamda. Apa artinya Bakamda? Bantuan Keamanan Desa Adat. Oh, mak yang nawang. Terus, ci kan tadi anggota dewan, gitulah, gitulah, anggaplah seperti itu ya. Ah, sing ada kénten tuh. Pemerintah kan sudah memperhatikan seni, kan gitu. Sekarang perhatikanlah pelakunya. Iya, itu pelaku seni kayak Iyang ini loh. Aduh, perhatikan, lalu perhatikan. Ah, berikanlah yang kasih sayang. Banyak sih gendeng ini tuh. Hibur ya, Nak, eh. Gendeng apa? Ratu lah dulu, Nak. Gendeng apa, Dek? Gendeng, Nak. Ci gendeng apa, nawang? Gendeng apa dong? Gendeng apa? Oh, ya, malu, Nak. Hujan-hujan, Bli, hujan-hujan, Bli. Rubut puyuh. Hujan-hujan, ada puyuh. Pan, ayah malu magending kanti peragaan lah. Nggih, durus, durus. Jangan enak ya, enak ya. Dingin, dingin, Bli, dingin, dingin, Bli. Masangkut paling luwung. Dingin, dingin, adi. Ini nak elah. Dingin, dingin, Bli. Dingin, dingin, Bli. Masangkut paling luwung. Loh, itu nak sampun yang kemarin bukti tresna asih ci aja ya. Nah, ulang, ulang. Pakai nyapu kita sini. Pokoknya nah, nggak boleh yang mau nganggur pokoknya. Nah, terus? Hujan, hujan, Bli, hujan, hujan, Bli. Maem boleh balik luwung. Dingin, dingin, Bli, dingin, dingin, Bli. Masak boleh balik. pakai parfum. Panak titiang anggon parfum. Rangda banyu wangi, telengé kecara. Aduh. Janggané di Bandung, gaga putih beli Cilandung. Ini kasih lawan-lawan. Janggané di Solo, ngaé hati tiang galau. Janggané di Bangili, Bangili, Bangi, Bangi, Bali. Pédék kebeliné mula lengkeng. Makin, makin, makin. Saya ngerti. Yang dulu kenal. Belum kenal, kalau pergi ke Bangli ya jelas lah dari Bangli gitu loh. Ini udah lagi kerja ada tawang. Uli gending kal orahang, kal orahang kéné luhané edotang. Beli pepocolan, pepocolan beli sing bisa ngerayu. Dadi iluh to sing ngugu. Gending ené tuah iluh ané ketuju. Nguda ati, ada ati semedang saya, beli caker anggon kurenan. Kadi rasu manting baju, manting kanon nerekin baju niluh. Beli enyah. Wah. Sempol. Gendingan ciné lemek sekali. Mana gendingan né kenceng? Gendingan né kenceng. Engkén? Joko Tingkir ngumah cawet. Wéh. Uli di telun sing maumah. Adi Joko Tingkir ngumah cawet. Men kéto dingeh cang. Ngumbe dawet kéto bungut ci ngumah cawet. Ngumbe dawet? Au. Makada cang ngumah cawet. Jadiné celangan bungut kan matan ci tawang. Warung bekecot magetang. Jojo gendingané magetang. Engkén? Nah, ngomong. Macam apa bangsa kan biasanya ya? Engkén sini dia kan anggota dewan lawan ci. Bang. Woi, nggak kenalan. Nyadané. Dolin. Oi, nenek. Lu malu, malu jumah ni nyabatan aja bani liwat ke Bangli ke bangsa kan biasanya. Udah kalau si Dolin. Men mulut Dolin. Dolar. Dio, dio, kéto kayaknya masih tumben tepuk mai. Ini ajak makan. Pidan. Ini kan ini lunas kok, itu gitu makan. Udah jani ajar, betawang gelang bayar masih panjang. Aduh. Ayo, si jak angin kau, gendingan apa tuh? Dadi orang dadi mangku jani. Hah? Wah, pulung. Wah, mangku aku. Jadi kan kamang muyak kan manis, kan manis. Adi telah mangku. Hah? Si mau belah telah mangku ya, Adi. Nah, ngorin, ngorin, contoh. Abang cicang nih pemangku ayam, Cang. Ada goyang. Ada mati-mati. Ada mati-mati, Cang, pemangku. Yén Cang kita nyabut nyaman ciri. Cang, Bang, kita apa mati? Ada apa mati, yo? Kéné. Kabéh megaé dah, Cang. Nah, sorry. Sorry, jero mangku, guys. Betén pungsané selamat menikmati. Bekétan tiang matato masih niki. Betén pungsané. Apa istilah ini? Siap tempur. Eh, Sempol jangan salah. Tatoku ini bunga mawar. Coba tanya, 14 Februari hari apa? Hari napi 14? Hari Valentine. Lambangnya apa? Mawar dong. Eh, wayahné mawar baduri né. Ini mokoh itu. Uang alih. Jangan salah. Kalau dibuka, Engkén. Masih ada loh satu yang lain. Sing, ya malu dibuka mangsit ya, Bon. Iya, ngidang, ya. Yo, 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 anggota dewané pang mik pang moto, yo. Ini apa sih? Jadi dewa, anggota dewané mau ya. Boleh. Engkén. Pelanggar kode etik nih. Tapi kode etik. Seorang polisi kok malah bahasa kasar. Tahu lagi polisi, Pak? Tugas di perairan, ring Kedesa. Pinjam ke sana, airnya aman. Aman. Air danau kari payau. Yang terama melali, jak sing mangine jair, maya. Ajar kayak gini, mampu nih, dia. Eh, ingat sih. Cang nak idin mangku dini, so idin tu berbanding kamu, dan kita jangan mangku, wah, yang sejumah sibuk. Oh, tawang. Dia mengalami pengenah aja. Jadi ini tawang, payun tiang listrik, ya. Oke, lo. Nén baik, ada yang sing nyetrum, ya. Eh, di ramé-ramé ini saja, Boden, Bob. Dengokin kamu bisa pura-pura sing kenal bisa. Nomor WA di tangan sampun tuh, WA. Oh, sampun. Tapi ya, sampun tuh, niki agak, niki konsisten, tapi. Oh, iya. Terima kasih, Jero Mangku. Tadi? Benjang kayun ngaturang. Tiang nasi kucit. Goreng tinggi kan, ya, kan? Eh, bidu. Mara sesai beli teka mai, dekadeng beli token nadi, upil beli bunga latunanya, bajang-bajang ikan itu paling. Nggak ada gitu lagu yang lain. Bosan itu-itu aja. Ya, wah, jadi bosen. Koné hari Valentine, pang mesra, ini nih. Sing bangsa kan mestinya nih. Cai bos keras kan bangsa kan. Nang, lu jawab. Kapak banget tuh kadi betén gina, sana ngelatang riunan buku. Awak bontong tu sing ganteng, jabit panjang tu sing jelas. Sing mabanding ya? Ya? Sing mabanding tuh. Sing patuh jadi jauh lima bangsa kan. Yang gelah yang ngomong gitu kena di mana cocok. Nah, nah, enggak ada kalau mau balik drama lu deh. Mencari apa itu ngaji dari apa? Nak Kang Roman ya dulu tuh. Bos, sono gede, bos. Kemudian Roman, né Adin gelah ini paling sayang. Ya, ané ajak beli, ané ajak gelah kamu mai yang matajan gelah, né coba ané marengin. Ampura tuh. Tukang kemar gelah ini. Tapi yang sampun ngerasa gaji yang mau pamit. Hah? Jadi dia sini? Hah? Ah, saya di main aja gaji, Bos. Wah. Tapi, apa model raosan beli? Jani beli sarat, yén di bis saja beli kalah, di puan saja beli kalah, jani pasti beli menang. Yén suba I Déwa ngemas siap beli, bén I Déwa nganggon celana tani, bén. Jak tukang, jak tukang kemar musuhé, onyangan jak kaok. Jak begitu kedék saja tiang mireng raos Beli Agung. Kénkén Beli Agung, tiang lakar ajak beli matajan kéto. Lén kéto, orén tiang dong. Aduh, Adi, Adi, tulungin beli, beli sarat jani pang menang. Ini, ini banget. Pokoknya yang sing nyak. Ah, wéh. Udah gini mau kéto. Sing nyak. Jago cager ukur pada ukur bakal. Eh, kemana kan? Eh, main, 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 main. titiang sing Mirib ada né sebetang Paman, ada né genahang Paman, apan tumbén-tumbén kéné Paman ngaturang ayah kapinangan. Dadi ngejer Paman. Kebus dingin. Uling pidan Paman gelem. Paman, nyén ja adan Paman? Dolar, uli dija kaunggén Paman? Nah, né pidan? Tukang tiangé uli Kalimantan. Pegat di Kalimantan. Bén, bén, nyén gelah nyama, bén? Men bungkusané apa? Lar. Kurenané mai. Wah, kok pil tidur. Nah, kéngkén unduké di bang pil tidur? Kantun mabalik apa kita uli Ratu Gumbia? Ah, uliang ngiringang gelah, awinan bang pil tidur. Kurenané nomor kuda to? Men ané nomor 1? Éngkén? Panaké mai, Bang. Oh, kéto. Dadiné kéngkén adi ja kenyap-kenyap uling tuni nutukin Dolar, cit lah. Adi lek sing nyanak, sing Paman. Yén dados sing titiang memilih. Nyarengin Ratu Gumpiang. Sapunika taler narané Ratu Galuh. Okan, okan, okan biang. Okan Ratu Gumpiang. Lu aja titiang ngiringang Ratu. Ngiringang pianak gelah, putran gelah Yayu. Nu demenan Dolar ngiringang gelah. Ya, 80-20, 80% ngiringang Ratu, 20. Nah, apa makada demen ngiringang Dwagung Biang gelah suba lingsir buka kéné? Ampunang udah gunting tuh titiang ngiringang. Mulai gunting kita bangkungan. Oh, ada ampunang. Oh, akéh tuh. Demenan ngiringang gelah Dwagung Biang. Oh, yén ngiringang putran ke Yayu sing demen. Yén ring ajeng seneng kita titiang. Yén ampun ten bénten atuh. Oh. Ini dia. Oh, bené gelah né balu. Apan makelo suba gelah katinggalin Ida Beli Agung. Ampun. Nika pun makawinan. Ratu kan ampun suwir rai niki. Ten, ten, kayun. Kayun tuh. Dénén malu nén. Dénén malu sekam ya bebayu né sing. Kéngkén buyutan punapi niki? Oh, sing, nang, nang, menit, sing. Oh, gelah sing nak suba makelo kakalin ben rabin gelah. Ngungsi sunia lomo. Nah, cara baos jani orang lah, lah sing jana. Men Dudia, dudia. Adi dudia marang orang lah kurenan. Ada bajunduk, duda yang jana. Nah, nah, kanggo bukan tak ini. Nah, nah. Oké. Apa né gelah makelo kéné nyak ngelatak uman gelahé sing maan yéh. Kenah Dolaré né jani kanggo bang ini yéh sing kéto. Mana titiang pada mengganti? Mengganti kéngkén? Nah, aget, aget Dolar parekan anyar dini di Puri Pajarakan. Sing gelah duka, apa nak sing kekeneh benén, kéngkén tata titiné dini di Puri Pajarakan. Gelah sing mapisalah kapining. pamekas. Né ngawinang bagia di sajeroning kayun gelah sing dadi lén. Pamekas putran-putran gelah makadadua, setata ngepisin kayun gelah di Puri Pejayan. Lu cara bola galak gilik potongané. Bing gilik, bing gilik. Demen. Cek. Yén sing ngigel sing maan sempatan kéto. Engkén, engkén. Cek sing matolihan manjatiné. Apa kaitungan saling tumpukin buka kéto? Hah? Ya. Nih masih ya. Beli Agung, Bu. Beli Agung, Bu, ngelah panak dadua sing kangin sing kauh buka kéné. Parekan masih lengah makejang. Kena masih serempet. Ngelah panak dua sing kauh sing kangin berarti produk gagal ya kawan sih. Hei. Iya, sugra. Nawang sesané kali parekan. Nggih, sugra. Itu pokan. Dan riki pokan lagi kecohan adané. Nih, Bos. Ulian idolané kan bak ada. Idola apa mati? Nih, lu atmané mati. Bak ajak ijo lah ke. Tuang acting drama. Sempol. Gagang iban cia. Sempol, bangunang iban cia. Durung bangun, Du. Sempol. Sempol, tegakang iban cia. Sempol, bangunang iban cia. Durung bangun, Du. Suling, pamekas kéné. Aksama gelah cai parekan gelah nak mula kasayangan dini. Inggih. Yadiastun putran gelah sing kangin, sing kauh. Yén suba ada cai maka teteh lu kekéné ngaturang. Teteh lu kekéné teteh lu. Malu manusia lu ke dolar kéné ngelalén tu jani. Tau lagi usut-usut tu dua biang pangsekan nasné. Ini usut tu. Bangun. Doni. Didiang. Bang, usut kapah-kapah. Dadi usut kapah-kapah rumah sakit mau dano kunio. Didiang anu. Iya, kan mau dano kunio, karena nak mayadnya. Nggih. Iya, yadnyan cainé lén. Napi itu? Sesai menék tuun suba baang gelah. Oh. Tugas dibi cai nagih menék suba baang gelah kéngkén. Dong cai nagih menék sing Ibu Agung gelah. Wah. Ini menék Ibu Agung, pada menék menék ragu. Ora abe kan kéné tuduhan di toya ngorin menék. Yén i dolar orang ngaturang ayah menék lén. Tapi lah. Yo, woi, kapah-kapah ngalih selah jam isi. Kalau bagian menék setuju nih dong. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén menék setuju. Ping kuda ngidang. Kemudian ada arah. Woi, siapa lagi? Bapak kasih nih. Cening makada dua. Ajak titiang jagi masancen. Orin ngemarang siap tiangé. Cek, cek kenyang ya, cek kenyang. Mula lantas benehang ibuné. Iya né jani wong pawestri lakar ajak Ida Wong Metajan. Pang sing keloktan. Karena cai suba bingung. Napi, napi? Ada nak luh metajan. Nggih. Ané madan ngen totonan banyak lah di Jawa. I Manohara. Wah. Yén dadi pan biola. Sampunan. Degaéné niki kita jemah kenina. Iraga saudara anak luh melajah pada di perantenan. Manit buang apa ada nang ngangguang kebacangan di Déwa di Pisaga. Pang mabunuh Déwa dadi nak luh kéto niki. Titiang. Nah, suba atiban ada panglamarnya, Ko. Sampun wénten panglamar. Kéto kabaosang, atiban jani panglamaré suba rauh mai ka pajarakan. Kéwala kayang jani masih sing ada mai tangkil ning lamar putran ring Cening Ayu. Ning panglamaré sampun nika. Né jani apan I Déwa suba lakar laku bajang I Déwa. Nah. Suud I Déwa gradak-gruduk buka kéné, malajah ban I Déwa. Ibu misalnya lakar ngajénang I Déwa di kuliah. Oh, berarti yang sing tadi gradak-gruduk itu. Mapayas I Déwa pacekek. Mapayas pacekek. Oh. Jalan pangangkut kéné, Bu. Nah, gitu bené. Béh, Ibu, mara yadi, yadi, yadi kan hitungan Ibu. Men titiang kéné kanti pamapunyo, kanti pamategel turunan tiangé, men tiang nyén ajak tiang ngantén. Ibu ajak tiang ngantén, nah. Wéh, né mara nak nik nakal. Yén plungguh cokor ring Déwa ngambil ida biang, gamia kumana ten dados. Sing dadi. Sekan ten dados, tiang mara dadi. Milu sané. Gamia gemana mula mula karaosang yén I Déwa ngelah kena kayun buka kéto. Pamekas, adin I Déwané maluan panglamaré, manipuan jalan nunas ring Ida Hyang Parama Kawi, dumadak ubani I Déwa masih manut kamu. Ya, Gloria. Nggih, nggih, pun kénten. Yén kéto, nggih. Lalakan pakulian, nggih. Cai kénkén geginan cainé dini di puri, patut laksanayang iringan putrandé. Inggih, titiang gumanti ngiring baos palungguh cokor duur, terus malinggih apa luar biasa. Eh, jeg maluan adin gelahé ngantén. Nggih. Niki ngantén niki jeg ngelangkain karang ulu katanya. Sampunang sapunika. Ngiring mangkin malancaran, sira uning ketemu jodoh lungguh cokor déwa, nika mangkin baosan matur ring Ida Biang. Kéwala saja. Nggih. Raos ni Biang ngelahé. Nggih. Kéwala gelah ngelah kelik tanem, Biang ngelah kelik tanem. Di Nah. Taman Agung Arya Bang. Nggih. Sing agung menang matane, yen Biang kadén gaene itu. Menawi itu sampun kadung anget, itu yang bisa sampai ring puri niki ring pajarakan. Ini margi dulu. Nah, yang gitu, ini, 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 ini. Ini, tolong, ini, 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 tolong, ini. Yén pariditan puniki ten sangkan wisuwanya ring sajeroning kayun. Baktin titiang gumanti wantah tulus ring kéwanten pinunas titiang. Aon genting titiang mangda prasida mrinuwén sareng-sareng. Becik niki jekasang isi. Titiang sakadi sané ngiring, sampunang Palungguh Cokor Déwa. Ayo malih, nggih. Dados sué Palungguh Cokor Déwa matilar, nénten wénten budal. Dong tekaning teka rinci kepanggih. Pang luh pedas, né gumangkene pangabih beli. Sing mapisalah buka raos sila. Gumanti sué Déwa Agung Putra, Déwa Agung Putra pinaka panyeledi rika ring kauripan. Kéwala suba makelo ida nénten budal. Nané jani mangda budal kéwanten. Duaning indik pamargi ida manut sakadi paparuman dumun. Sami sampun sumawis. Mangkin Palungguh Cokor Déwa jaga iring titiang mrika ka Puri Penyalakan. Duh, men. Tujuané kemana sekarang raosan keduang? Patut ati bebaosan dawuh. Duaning Palungguh Cokor Déwa sampun kajatuh karmaya. Lawan semeton ring Cokor Déwa rika ring Penyalakan. Gumanti mangda sida ngalaki rabi. Palungguh dados nata ratu ring kauripan. Asli kuku ning gelah. Sida lakar nemenin tresnan ia pinaka kantong jagat Penyalakan. Awak-awak iki arep. Sang Nata Ratu sepatutné mapikayun amrih kasukan ikanang rat. Boya amrih kasukan ikanang angga. Sepatutné kayuné jagaté. Mangda becik jagaté, panjaké mangda kerta raharja, sampunang ngrereh kasukaning ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Duaning sapuniki ilikita, mangda prasida ja Palungguh Cokor Déwa madeg agung ring kauripan. Kuntet Palungguh Cokor Déwa budal ka Penyalakan, jaga kajatuh karmaya, gumanti mangda sida madeg agung ring kauripan. Ida Déwa Agung Biang sampun kairing antuk baku tanda, tanda mati sareng adin titiang sampun numunin mrika ka Penyalakan. Sampun. Terus, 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 terus. Titiang, Ratu titiang. Jaga ngiringang mrika budal. Déwaning kadi asapunika gumanti pamungkas wecanan Ida Nabi Lingsir. Napi malih Palungguh Cokor Déwa sampun kajangkung sida ring Penyalakan. Kéwanten sampun lali ring padéwékan sida. Kadang jelas paman semaya. Bang presiden Beli gumanti sampun kegantos ring Penyalakan. Pak, beli lakar lakar paman. Paman masih gelah lakar. Bos. Yén gumanti asapunika, aduh, titiang gumanti nyantos pengawirang diri. Abih, abih malih idup. Dang kena bakal kepung. Antukan di prapon itu. Sugra titiang Déwa Agung Istri. Ledang parekan I Tua jagi ngamargiang indik sapunapi sané dados gumanti. Pusaka duwé mawiwit sakaning puri dapura sané gumanti margiang titiang ledang ampura banget. Matangi, matangi, Ratu Bapa. Matangi. Inggih, inggih. Pundut, pundut malu Nyai Panyeroan. Ngiring sumesan citra kaman gelah pawiwahan. Uli alit saja gelah kanti pacang buka jati. Gelah pulang buku kaki nanang sakit kayun, Paman. Sampunang nika banget pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Sané mawasta pamargi gumanti wénten lebah tegep pastika sampun rungu bhinéda punika gumanti kabaos. Sanget pamegelan sakti kayuné jani. Ida I Beli Agung matulak ka puri Pejarakan, jani pacang jatuh karma di puri Pejarakan. Bes mara prasida gelah anget di sajeroning kayu. Suba lantas bicara kéné pun panggih gelah. Puniki sampun. Yén ten iwang antuk titiang narka. Kordéwa ngamanggihin sapuniki, wénten gumanti cihna ring angga duwé sané kabaos Sumeti Bang. Titiang tatas uning sapunika sané madué, sapusira sané madué, Sumeti Bangé punika. Tatu ané ada di ragan gelah, kuit Sumeti Bang sané makada. Sira malih. Manusa sakti ngolah dening Sang Hyang Aji, angamekaken pangiwang. Arya Bang boya wénten tios. Yéning titiang yoda manti, tan dia gumanti. Inget éling ripia. Punika wantah laksananipun I Arya Bang. Kordéwa uning sira sané gumanti. Nyengkale nangguné anak lanang. Nika gumanti kabaos Arya Bang. Pangabih ajin Palungguh Cokor Déwa ten ing gumi. Kémaon ipun dados telik tanem irika ring jagat duwé sané nguni. Wit ipun saking Pejarakan. Sané mangkin grayang-grayang ipun wénten ring kauripan gumanti pinaka telik tanem jaga ngurun jagat kauripané. Purin gelah di dapura rupin sakane. Inggih, titiang tatas uning, duaning sareng titiang ngabih linggih ajin Palungguh Cokor I Déwa duké riyin. Gelah pamekasné sampai di Paman Jati. Uli kénkén ten Paman mawinaya. Pangda kanti jagat kauripané ruk buka pandengaran gelah di dapura, Paman. Minah mangkin sampun panemaya, Ratu Agung. Kori Déwa mangda pawikan. Kori Déwa ngamanggihin sekala kadi mangkin samaliha. Punika beruk sakti duwé sampun ical saking puri duwé. Beruk sakti, Paman. Inggih. Titiang sadurung ngiring Palungguh Cokor Déwa, nyingitan irika ring jagat sané gumanti depet. Titiang ngrereh gumanti pusaka duwé sampun nénten kari. Minab Arya Bang duwé duaning uning ring sajeroning pamargi sané riin. Ipun minab titiang ngamit. Kémaon tekep ipun. Tekep pusaka duwé, beruk duwé, kantun wénten rika. Nika mawinan titiang nyungsung makta mriki ka pondok. Yén ten niki anggén titiang ngemit angga duwé, pastika sampun nénten prasida Cokor Déwa ngantos mangkin kantun urip. Dadi, tekep beruké dogén sané gumanti sayagain, Paman. Beruknyané sané ilang. Sampun kari ring palinggih Cokor Déwa. Ngiring. Kadi kayun duwé sané wau mangda nénten gelis rauh jagat kauripané. Samalih Ida iraga sampun mamargi mrika ka pajarakan. Ngiring tuk uri. Titiang taler jaga ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa ring unggul pundik puniki pusaka duwé. Yén wénten sapunapi pamargi pusaka duwé margiang. Kéto. Yén kéto pang ngalakasang. Iring apa ada berapa iring, iring Terus, terus pamargi. Oh, sampun lintang mamarginé mangkin sapunapi? Sinah gelah suba kajanten, ya. Nggih. Lan gangsarang, lah. Nggih, nggih, nggih. Nggih, sampun kénten, gelis mangkin nyantos ring pajaran. Agung. Ya, Agung. Akhirnya setahun menunggu-nunggu, akhirnya kau datang menjemput aku. Dino lalang sing lepek. Ya ampun. Ya ampun. Né berpikir ya. Yén né jua apa i pesu bin mani panah. Ayo, angsa, angsa. Iya, begitu, angsa. Yén kéné unduk Beli Agung. Napi mirib wangiang dadi nak istri Beli Agung? Adi jak Beli Agung sing wangiang. Iya, ini kan kiranya kayun. Oh, yén kéné, minabad tiang sampun wénten ngentosin déwék tiang. Pokokné Beli Agung. Pokokné yang sing nyak. Mula pemantiné ada, nah, mula pemantiné first time. Oh, suba ada né tresnain Beli Agung kéto. Men jani kekékénan tiang, pokokné tiang Beli Agung. Bla, bla, bla. Ah, entong ke danu. Bang Amang Biu. Yang sakit ini. Ngidang pang patuh bumpan déwané. Tekan dulu. Ratu Sari, bagus. Pasti kau bilakang. Oh, kéto. Cegek kéto, Beli Agung. Yén masalah ngalang kajegég kena I Ratna Sari. Daya I Ratna Sari, Déwi Saraswati, prasida mendiang ngalang cegég juga. Sombong bengkiwa. Maju, maju. Eh, kamu napi nggak itu? Tuang nih. Yén mula ya gumanti sida, sida, geseh kok, nyuci kok, gumanti niat patuh, patuh rupane. Eh, dua kok. Jadi, pabuktiang kesaktiané Paman Agung. Nyuci rupa dadi Dyah Ratna Sari. Pang kena benang ingatan Ki Agung. Sapunapi? Sapunapi, Lu? Inggih. Sakit ini di jalan. Waduh, ini kurang nih. Icén nikang Ilo Ratna Sari. Icén nikang Ratu Ilo Ratna Sari. Dan Ilo Ratna Sari niki, Bu. Niki Ilo Ratna Saru. Ratna Sari. Ratna Saru, wéh. Yén kéné kepinang enggak? Ini saya ngajak ngomong. Kéngkén, lé. Nah, niki kayun. Ah, niki, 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 niki. Niki wau-wau Ratna Sari. telah pimpinan. Kita sepamanan. Inggih. Juang kedua tu. Dia sampun juang kedua. Oh, kan pemadu tu. Niki gelis beri karena mesot-sot terus karena pemadu. Nggih, sapunapi mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nggih, sapunapi. Ané sida ngingetang kén gumanti putrané. Nggih. Beda, cara cerita kén. Oh, ring Dwagung Biang ring Panyarangan. Benar. Oké, yén sampun kénten mangda nénten sué puniki wicara bang yang Ampun, kayang, atur, kayang. Titiang, Medal, sida titiang, nah, niki minatu. Niki, niki. Pegang. Sami ngangkat. Cening Bagus Déwa. Da ja I Déwa né. Disubané ibu kapendak kapining pangabih linggih pang sida ibu mai. Ibu masih makesiab. Di penangané jani kemengan saja ibu. Niki maka sujatiné buah basang ibu nini. Niki kadén putrin ibu ni, ibu masih seneng. Dadi panggih ibu, patung maka dadua, sing ada binané. Yén kéné, sing nyandang cening sumenira. Nah, ada masih pusaka. Duén Ida Anaké Lingsir, né pundut iba di puri. Né sida nyinayang, né kénan maka sujatiné putrin ibu nini. Né kénan maka sujatiné buah basang ibu. Kiwara Déwa majantosan malu. Paman. Apan paman pinaka pangabih kiwa kalawan tengen gelah dini di Puri Pajarakan. Tur maning ajanian konén taén nyén gelah lakar ngrutuang pawecana. Kawigunane pusakane pundut gelah di merajan. Paman tuah nawang, sesai paman nyakupang lima ngaturang ngrastiti bakti ring Ida. Kéwala paman sing nawang kénkén kawigunan pusakane to. Cinayang jani bakti paman. Gelah malugra, penah pusakane. Iya, sampun didapur. Jani nyawa lakar nawang maka sujatiane beneh kalawan pelih, putih kalawan selem, Ida bakal nawang. Apane apakan ibu di Puri Pajarakan? Disubane I Déwa melah aji buka rabin. Darmane né jalanang ibu dini di Pajarakan. Yén malu saja rabin ibune nguasa nguasiang Puri Pajarakan asing kabaosang. Kangin kita kama kauh prasida kagugu kapining panjang. Kéwala di tepangane jani, disubane pangisiang gumi Pajarakane, darmane né jalanang. Cén paman. Nih, kita masih bareng aja makacil. Pirengang baos ibu. Apane madan pusaka pingit? Nyén ja ngidang macelep. Orang empat, bro. Ngidang celep. Cening putran ibu. Duh, biang Déwa malaksana boga kéné, Ning. Déwané jani ada di tengahing beruké. Déwané jani malaksana kaon buka kéné. Niki boya wénten tios, Bu. Niki boya wénten tios winayané Patih Agung, Bu. Curiaké. Bin cepok. Lah, coba curiaké. Néné-néné malu né. Sakanang malu I Déwa matur kapining ibu. Nyén ja ngajeng I Déwa malaksana né buka kéné nah. Nyéné. Iya, aku. Né sayang ibu di puri. Dong ngajeng I Déwa malaksana né dong-dong buka kéto. Inggih, sebilang sanja yang ajena nénten. Mai, mai, dok kemu, dok kemu. I Déwa bisa patuh gopan I Déwané kelawan Ratna Sari. Bisa I Déwa nyuti rupa nyén ja ngajahin, Ning. Ija daku jani makelid. Lekap ini. Ini dong. Ngerasa suwe ibu. Ini koyo. Melah-melah I Déwa, Ning. Kéwala. Rasti tiang ibu. Darma utama lakar margiang ibu jani. Pang sida rahayu pamekas. Yén sing I Déwa ngenah putran sang awarak tedong jagat di Kauripan, sing sida I Déwa lakar nekepin beruk kéné nénéné. Gumanti patut pisan. Untuk bocanan ibu. Mana ibu? Sundel, sapa sundel gumanti hidup. Ratna Sari. Ibu mata. Pinaka tedong jagat murid saking. Aksamang ibu né. Tepang ibu merangkatang wicara nubuken. Ayo. Ibu. Ayo. Sing madaya gelah kapining ibu. Rengas goban ibuné. Barak goban ibuné. Tekanan tekanan kebikas ibuné, jelenan tekanan cicing. Sing madaya kapining ibu. Dengan ento panuakéné nyolak-nyolak bungut cainé. Tekané teka. Dorén nuakéné cai malaksana buka kéné. Bang munyi, ampun, bang munyi. Mangkin, mangkin dumun Ratu Agung biang. Éling Palungguh Cokor Déwa mawa cana ring sikian titiang. Paman, Paman Arya Bang. Né putrin gelahé paman patut ngemban, kénkén ja kabisan pamané makejang bangin putrin gelahé. Tan kénten Palungguh Cokor Déwa ring dija titiang iwang. Kénten titiang uning, nengkleng ya nengkleng aja. Prayani memolos. Oké, tuh. Ya, Pak Ibu. Yo lagi nah. Yén gelah né jani lakar ngarepin ukud aja. Nista ning nista gelah dadi raja di Pejarakan. Paman. Tiang, ya. Nggih. Bangsa ngelan daki nih. Nggih, nggih. Tangan gelah. Nggih. Kita masih Déwa. Cinayang bakti nih Déwa jadi kapining puri. laki lalang gelem, Kak. Kéné baru, kéné baru bang isi kupi. Hah? Sap ke tekak. Kéto segala. Bareng Bang Duman. Tujuh kéto. Jak aja, Tegul. Adi kén ilonin ci. Hah? Adi kemu ci ilonan. Benar kita di Déwa Agung biang, kén ci. Sini harus setia kepada pimpinan saya. Bocil, ini setia, jangan Tegul, ci Tegul cang. Ini sana mana? Yang mula saya ci lakar tinih kén cang. Oh. Halo, Min. Halo, terus. Oh, niki sampun cina. Tuh, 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 tuh. Ci milu. Apa tuh? Niki sampun cina. Jelé kanggo mawé, ala kanggo ayu kanggo mawé, rahayu kanggo bangun. Jelé sekali, jelé lakar boleh. Mangkin ngiring dabdabé ngawit mangkin. Laksanané becik sandang patut mangkin. Bahkan mawasana kaon. Antuk nika cukur karo misi mi sinampura sareng sami. Matur suksma, semeton titiang sareng sami, Surya Budi ring Songan sampun mendukung luar biasa.